Tua hi Bible chang sim ding hi Golang Jolsanglen a, Tuichangphai a kona ama hin Bible chang ahin sim chai chai teng keima avel a ding talouva, tuni Pathen thu le la eitilkhou diuva Evangelist Pu Evangelist Thangjangam Khongsai aman aphat mun ho ahin kigo pai pai dingin kahin tem pai pai e. Tun Bible chang sim ding Golang Jolsanglen a kahin kou e. Tuni lha phat a kahin simdoh ding Bible chang chu ahile, Matthew sut Kipana Thupha bung 20 chang 1 na pat chang 10 chan. Achunga thupi, lengpi leiya natong ho. Vana lenggam chu mihao khat jingpi tah a kondoh a, alengpi leiya natong dia thaho la chepa tobang ahi. Thahopa chu natong ding ho toh nikhat tohman denari 1 dia akinopto tauvin, alengpi leiya natong dia asol tai. Vainunga apotdoh kit le kailhang dunga mohseh a ding ho amun, nangho jouse, nangho jong lengpi leiya kon uvin, natohman diuva kilom bep inange tia tin asol kit e. Amaho akon tauve, sun thim don le nilhang kai don in jong apotdoh kit leuvin, hitobang ma chun agabol kit in ahi. Vaiching pontah a jong apotdoh le midang ho banga, hitobang ho banga ding ho agamudoh kit in, amaho jah a jong, ibola nilhum keiya hikoma mo jenseh a ding nahiuvem, atile amahon, koima eikou diu umlouva, atiuve. Hiche ho jah a jong, nangho jong lengpi leiya kon uvin ati. Nilhah phat in lengpi lei neipan natong vaibolpa jah a, natong ho koukhom in akon nukhah pen a pat akon masapen dingin atohman u petan ati. Vaiching phat a kon ho ahungun denari 1 cheh akisan tauve. Akon masapen hon asan tam tei diu ginchan ahung ule, amahon jong denari 1 cheh akisan bouve. Isimdoh nau athuneipan ibonchauva ding phatthei boh tahen, kipah e. Amasapen tah in, Pakai phatna khat gasam ute. Pakai aphai. Phat jousen. Kipa umin, tabang phat pha loupi tah eipeu avel in Pa Pathen chu thangvah in hen lang. Tuni a hi, kitetna jat jat jong ibol diu jeh in phat hi kavet le, kino ding ahi jeh chun, hongtho tah a phat mang ahi jeh u chun, chomkhat thoulim u hitin. Hiche tua Bible hin simdoh peh u, ina ngaikha u chu. Avel avel a kasimdoh, kachang dei khenkhat, Bible dei khenkhat ahi jeh a chu. Angaisa jong ihi diu hitan, khosung mi tengle gamgi sunga jong mun ni mun thum kahin chon in, chujong hi kana seidoh jing sa hitan, hijongle tunin jong seidoh kit nom in. Tunia Pakai chu natong dinga eikoi u hi mi vangpha ahiuve, ti hi. Ahilou ahile, Pathen mi lungsetna joh ahi, tiu te. Kei hi natoh khohsah mi kahi jeh in toh le phang ngen ngen hi kasei in. Mi thase ho ding ngai thase um mai thei in, ima katoh thei lou vangin, natoh hi, natoh khohsah mi kahin, jeh a chu, hiche natoh thudol bou hi, khanglaite kikhopna ahilou le, nupi le pa hile ahilou bung kikhopna kaseidoh chan ahi. Natoh thu hi kaha sei ahin. Hichun, ithupi hi, Pakai chu kelngoi china eichingpa ahi. Keima kasam ponge. Hichea keima kasam ponge ati pen pa hi, anatoh a practical a hung kibol ding pa chu kalai. Hia chu Bible chang hi, hiche lam toh kitoh hi jong nati mai thei u hin. Tunia na itoh thei nau hi punishment ham? Sasti ham? Ahilou ahile, kielbolna ham? Ahilou ahile, ipi ham? Hiche ho chu khatcha ahipoi. Pathen mi lungsetna jeh ahi, ti ahi. Tu chunga keima thusei a ihung kingansena hi, nalhang nung kasei khomi, bailam pen in, apha pen in, ti jong chu khat ahin, abana hin. Mission field a kum 20 vang kaum jeh ahi, khangthah te hin, eihin deisah chom uvin kalai. Hijeh chun mission field a nakitoh toh jong themkhat kaseidoh nom in, Tripura gam hi alet dan hi kilometer, square kilometer 10,000 something kilometer ahin. Manipur toh te dinga hi Manipur hi 22 square kilometer ahin. Manipur hi kei issue ahile Tripura toh hung kibang behseh. Tripura ni khu Manipur toh hung kibang e. Neocha. Ahivang a population khu mihem hi 37,000, sorry, lakh, 38 lakhs aumin, Manipur hin 27 lakhs i um uvin ahi. Hiche a khu tribal te khu lakh 11, lakh 12 ti ho aum uvin. Adang sese khu Bengali ahin. Hiche Bengali ho khu Bangladesh a kon hung jam lut ngen chang ahiuvin. Dasarath Debbarma kiti pa hi Chief Minister ana chan theina dinga hi, ana puilutna vote ana hahsah a, mihem khuti pun ahin. 1972 kum chun Balu Kuki kiti khat MLA ana kai in, term ni ana kai in, 72 a konin 82 gei chu. Tisi hitan kikon hin kaga ven kakimupi in. Hawai Bari Kuki Colony muna. Hichun keiho jong kaum uve, Kuki chi ihiuve. Apao jong chu eiho toh kisamkai mama jeng, 80% kibang ahi. Nao jouse kibang ahi. Nisa, lha, ahsi kiti ho, tengle namit, nakam, nanu, napa, napi kiti ho, bona kibang soh kei ahi. Tengle, tua, eihon, aneo itiu, alen itiu, hiche, acha, cha jong aneo, ate jong aneo, eihon hiche mete itiu. Eihon mecha tiu, aneo cheh cheh kiseina ahi. Ahivang te chu hiteng la, ate tave ti teng aneo e, angah mang tai, angah jong aneo. Lungset aum uvin, abon uva khotang khu op pha uva. Chuteng le, Debbarma ho hi atam uvin, Reng ho jong atam uvin. Amaho jong chu leng 84 ana nei tauvin. Hijongle, democracy dungjui chun amaho hi sotlhah in aum tauvin. Hiti ho lah a hi, kum 40, 50 ta khu oppress dan, Mi noiya um ahitan. Hiti ho lah chu Kuki Christian Church Assembly in ahi in. Pathen thu isei uvin, mi ijat ham khat Pathen akisan uvin, tui alut uvin, kivaipoh, kivaihom akisuh pon. Hijeh chun, eiho tabang a hi, haosa khat kivaihomna noi um hi ahile, haosapu in, tuni hin, khosunga mi akhom a hiti um taute, Christian hi aphan lut taute, atile, ilut khom jeng u hi. Chulanga chu chuti lou hi. Apa chu ithu jo ahile, anu hi achom beh a kihoulimpi ding, achom chom a um jeng u ahi. Hitabang a hi society chavai tah um ahitan. Lungset a um ven tun jong. Kahin dalhah man jong kagel gel jeng in. Isopite ho khu. Chule, hiche lang gam a hin, Assam gam lang a kahung gal tai in, hiche lang mun a posting hin bol le, amaho hi, ipi ham, any Kuki tribe a, tribe certificate, ana kilah, kolam a kilah cheh u ahi. Ahivang lang a hi, boina aum in, hiche jong chu, 2006 kum a chu Kuki Inpi kiphutdoh a, hiche Inpi lamkaina chu, a tribe certificate jong kilah thei talou. Assam Tribal Sangha kiti hon akha peh u. Hiche jong chu government a Chief Secretary kikihoupi a kino a tribe certificate chu kithah hosah kit na. Kuki Inpi recommend abol a, verify abol a, hitia chu kihom ji hi. Chuteng le, hiche seh chu hilou, hiche seh seh chu ama permanent a solution ahilou jeh chun. Hill tribe, plain tribe, na plain tribe a um lou uva ahile, plain a cheng sese chu hill facility mu thei lou dia chu plain tribe a um thei diu vang kibol kit ahi. Chule, plain tribal ho hi, amaho hin facility anei u, ipi ham, ama ama tribe in development akhantopi theina diuva chu council jong apeh u. Hia chu development council 18 val aum in. Chule a chun Meitei apang in. Bishnupriya apang in. Ahin Kuki chate apang kit poi. Ahin Meitei te Manipur a hijat jat a crore crore sanction amu uva, khulanga mu lou a um chu akipona in government chu akibol theina lampi um jeh chun memorandum akipen Chief Minister pa Tarun Gogoi ama chu ni vejen khatvei a in a kachen, tengle khatvei assembly hall mun a ama chamber a kakimupi in. Kaseina chu ipi ham itile, chikon mun a taona iman uva, sum le pai ito uva, na itoh nau chun politically, tengle socially, ahahsat nau, downtrodden ahinau, hitiho kaidohna dinga, tengle spiritually Pathen thu a kaithouna diuva pan imalah nau hin, ma achalin certificate akilah thei chun, lekha asim thei chun, agam aleiset leng ho jong abona ko hiche tribe certificate mina chun, aman identity proof abol uva. Hitia chu anei thei u ahin. Hiche ho jouse igabol doh u hi. Tunia hi khangthah ten tunia, tunbeh a mission field a vaipol khat hina neina. Tunia deihen kachan jeh a chu ina toh nau thu chu kasei kit ahi e. Bible tua in simdoh u. Pasal khat pa hi, lengpi le jan a tong dia mi akhomna ahi, jingpet a ana thoudoh in. Kalou ahung kon in, lengpi le hin bou in. Gakon in, denari khat kapeh in ahi. Hiche denari khat iti hi, peh khat tina hi ding ahi. Chuma jouvin Kailhang lah jong aga vannei kit a mi thokhat gamun, nangho jong kon uvin, aga ti. Amaho asol kit tai. Amaho jong denari khat dingin ahung kinop touvin asol kit tan ahi. Amani sun kim don le nilhang kai don ati. Sun 12 le pung 1 vel ding ahitan nilhang kai. Chuvei jong hin aga hol kit in aga mu kit in nangho jong cheuvin, kon uvin. Atin kinoptona semin akon kit tai. Vaihai phat ahitan, ama aga vahdoh le le, aga khodah le kit na ahile. Mi themkhat ana um kit uvin, ipi nabol ham nangho tong le la tan na um, mo len sia. Aga ti le, koima eikoi diu umlou va, ti, kon uvin, lengpi le kon uvin, naga tong le. Hai kon ahitai. Amaho jong kon uvin, naga tong uvin. Phat kichai le hung kile tauvin. Tohman ahin hopeh u le. Akon nukhah pen ho chu denari khat apen. Akon masapen lang ho chun, eiho kon masa kihi, sun lum ken lang na kitong ho hai kon ahung bou hiuvin. Amahon denari khat kisan le hon ni thum beh kisan le kinem uve ti. Ahivangin khat khat bou apen. Kasei nom chu, khangthah ten, ina toh thudoh hi kasei nom ahi. Ijat nauve, ina sei tauve, kei jong kasei tai. Khosung jong kasei in, mun dang a kavale jong kasei tai. I umna cheh houbung lamkang jong sei diu, pastor jong sei diu. Ahivang kasei kit e tunia jong. I thase in ti te nang ti e. Na Pathen natohna na lung na chim tam. Thing na kisan tam. Hijeh chun, ajeh a, vaikon group thum kasei ho lah a chu, hoiche penpen chu hoi hiuvam, ti hi gel le, eiho ui vangpha hi. Vaihai kon tah nilhang, nilhah hai kon a vaikon ho lah pang hiuvin ahi. Leiset khang kichai kon cha ahitai tu hi. Ahet thei pen, availam pen a ahet thei chun masang laiya miho hi akum tam thei chun kum 900 chan la hing uvin Methuselah. Ama hi kum tam pen ahi ti, kum 969 hi nai. Kum 1000 hing ding chu hing ahi. Ale ama la toh ding kum chu ga gel mong mong hi. Van a, van gam lo hi tale kum 900 na toh hi. Aha dan dan chu. Kum 800, kum 700, kum 500, 600 ana hing uvin. Na ana toh uvin. Pathen kin na bol uvin, ana kitah uvin. Ana thu kut kut uve. Kum 300 kum 400 na hing uve. Tu khang in vang eiho hi kum 70, 80 hing tauve. Hijeh chun kum 60, kum 70 bou Pathen na i toh uva ahile. Ajeh a denari khat sang ho toh phat chan a kipah in sang ding. Hijeh chun, na chim tam, na chol tam. Tuni na toh nau. Chol na kisah tam. Ken kasei nom. Ya, thugil le gil tamtah dang dang sanga chu ken ya. Keima personal experience, ka experience kaha share nom chu. Ima kabol, ko bang chu um behseh poi. 91, 92, Naga gal na um in, 95, 96 a kon themkhat i freedom uvin, khosung le vengsung le tangsung hin pan kana lai. 99, 2000 kum le jin. Abanin 2001 a konin Tripura lam kan lut tai. Kum 23 ka um. Ima hi ka tongkhoh hi, ahivangin ka lungna chim dom. Iti dan a, tile Pathen eingansena tun ding. Ka bol thei kham kham. Khosung a ka um ven khosung activity a phatechan pan kala in. KC te lam hihen lang, youth lam hijongle pan kala in. Lhangsung lam pan kala in, social work, social worker tabang khat ina in, social activities a pan kala in. Tripura gamsunga jong, Pathen thutah lam kakimangchan. Chule, in building kasa neo neo jong kisei tale, maisanpi kasadoh poi. Chubanin, kahinkho ahin, mi khat kakiten, persecution ti ham, bol genthei a um, suh genthei a um Pastor Letthang. Ama hi Tripura Agartala gom lai tah in Laphanga tina uva khu Pathen natong ahin. Ana bulu uvin, chenpon asat uvin, adah asat dah ding chet jeng chu. Thil jouse chomdoh uva, leinoi a ko avu uva, a attack uva, thil jouse chomdoh peh uva, athisa tabang adah tau. Hingdoh hamham a, a in kijot paipai le kilom e, ache deh pon. Apang nana in, tuhun school higher secondary khat aboldoh in, chapang school chapang khu sang hing deh chat anei jin. Tenla a building khu sao jen jun a feet 120, 30, 20 asao dan, dan ni a kisa. Football field la um, quarter la um. Tenle, boarding, numei a jong pasal a jong. Tenle church, houin jong, hoitah a asah a. Chule, a insunga achapa len pen pa jong bank manager akijih doh kit na. Kathi jong thi tange. Pathen na gam, Pathen natohna gam dalha pong tah pan ala jeh chun, hichan gei ho ma cha le. Ken ipi kabol doh am, ken ipi katoh doh am ti kakikhol le. Kei bol doh am ko, katoh doh am cha. Kahinkho a kasim thei kham kham chu ipi ham tile, 2004 kum in ka in sete ahsi kimu ahi. Ahi chu chilang gam chu leikha tam tam. In chunga hi leikha lim ji. Neh chai. Go hung, ahung jun lha le tui long jing. Gugu hi neocha hi chapang chat ama hi. Pona hi anu le sil toma. Pon jouse kajil masa kin kakhuhpeh amani toh pon na. Ken achunga kong le bel kadon a anu amani in kakhovah u khat. Tui ho hi kakhel. Christa dinga nathoh gentheina ipi um am kiti le, chuseh seh chu hi dia kiti. Simthei dang kanei poi. Magura kaumna mun, hilai mun kajot jong vang chun, a in hi in lui hin, building lui hin, bah achen in, gul achen, gul atang umna, akom hi lhan ahin, amaho atoh pona kivui jeng. Kagam muna kivui le min eilah peh inte. Eihon leiset manlut hetlou vang, min leiset manlut ahet dan dan chu. Achil aval leu. Hijeh chun, hiche va chun, namse the thu jeng. Kaga lhun jeng, gukun nu jong hin lu jeng ahi, thum vei pansa lou ahi. Kei jong kalu hang, hung tah chilai um te ei so ei um te, ka tong. Kalu na jeng ahi. Genthei kakisa thei jeng ahi. Ajeh chu, Hiche lai mun a hin light jong um poi, tui jong um poi, ahahsa e, chena vana um thei poi. Tui lentah Langkai River kiti galkai lai, konga kitou galkai. Kei dingin aboi e. Ijemtin boina toh le tui kajap thei lou kathi teitei ding. Anchang kakilah ngai, me kakilah ngai ding. Chulai neisol peh in kati. Ahinla einop peh pon, eisol thotho peh kati. Kagalhun a in chu aji jang lou. Kum 7 kum 8 kilha kida a in lui khat. Hichea chu kaum kilu ji na namse chu kidang. Chujan ma kageh thei lhon pon, pastor te na kageh lhon a, ajing in kakichon lut lhon in, phenyl katheng in, chung geiya katheng in. Kihou lou a kaum. Achaina pen a chu kan gel lou ni. Sot val khat a kina vang kakinu jing lhon chu. Hiche jan chun kalung a hin gel val khat kanei. Ngai tin, taona man tin. Ven. Hiche in a i um hi i nom pon i dan. Anom poi, anamse e, achup e ti i sei. Ahinla ven. Pakai Jesu bong in a lhung e. Eini lhunna hi. Chih in ahi. Ham na anom lou ahi. Kilhem tate. Lungmong tate. Kati lhon in, taona kamang lhon, chuni a kona chun kakipat. Christa dinga nathohgimna itobang um am kiti le. Koiman eipeh na jong um pon, koiman eivo jong um pon. Sei ding kani hi. Ahinla, iti le themthem themthem chu kisim ding le ni ham ko thu ham ko kanei. Ahinla nang le kei eiho la. Jesu Christa dinga ipi thohna um a, ipi genthei pi um tam. Tui gel te, khangthah ten gel te, mi nu ipan gel te. Vaihai pon, chakhat la vai pon. Natong Pathen free a eipeh ding. Nula kasei chu. Tunia mi khat natong ding a isol lai le. Kangailu jeh a kasol e. Ngailu hi naisa, nei ngailu le nei tousah ti ding dol. Tunia natoh hi Pathen lungset vang bou. Ipi dinga. Mi khat in, ni khat keiya lo lo, denari khat, haikon chakhat na, pung khat jong hin talou nai ka pa, denari khat kisan thotho kana. Ama jong la lu kisan, ama la lu kisan ni tuni. Thase thei ko. Nungah khat adventure ti dam ahilou le. Ipi ham. Aloi bol toh ngah khang. Miho hin mol kal, gam kal, ahilou le mountaineering aga bol uvin ti ho um ji, ti ho lah hi. Hiche group ho jong ache uvin ahile khat nu hi, amit hi hat lou. Lens akive hi. Khao a kal le. Kol chung langa keidoh, kaldoh diu ahi. Ahile ama hi, kilai tah gei hin amit akhel atan. A lens ahol mo. Kho mo tapon, kipei le, anu vai tan. Akaldoh, ahol nau, hoilai a, koima pen akive ta, amu tapon. Lungdong tah a um lai tah. Anunga hung midang ho, amaho kal lou ma kal ding a hung ho la group chu. Mit khat. Simi neocha hiche lens chu ahin poi ti chu. Apen, pen lal sa, ko lal sa, ko tak kile dang dang ang, ang. Kati chu pi ti. Lens hi ho. Tin ala. Koi tabang lens mang sa nam vai mo ti. Kei a he ti. Kiletna bei nung sanga, ani chu chunu hin Pakai. Keihon, kahol a kamu lou ta. ken jong kamu lou ahitai. Van le leiset sem, thil jouse sem, thingphung thingkah ijakai dinga kahe mu, ei Pathen, ama nang bou hin kamu ding ahi. Kamit kalen sun nahe nang bou ahitai ti chu. Lungset tah in hiche neimusah kit. Hiche ataona jou a hi, hiche chu lens mansah koina um um, kei kahe, ahin mu tai. Ipi tia le hiche simi chun hiche lens aput khoh ta ham, neh thei le chun glass ni bou chu. Aneh thei jong hilou. Tele abu asah thei jong hilou. Ipi a pang ding jong hilou. Khohtah a tah chu aputna doh lele chu. Pathen in aputsah ahi. Tunia gospel iput hi hah ding ahi, nang dinga, kei dinga hah ahi. Ahivanga, midang ding ngaicha ahi. Gih am, chol am, nachol tam? Hiche chapangnu banga, kei jong kamit aboi thim in, aboi kalou vai ha jing. Chunu hi kagel tan. Ahah le dan dan chu. Aman angaichat chu simin ahin dohdoh. Tunin gospel ngaicha tampi tah aume, adom ding nang le kei. Nakhut kham, naban kham. Dom, dom tho, tho. Pakai in ahin sei. Vaihai pon in. Sot lou idoh diu ahi. Thase pou te. Nga golang ho. Side jouse a, angle jouse a bol thei nei ve. Particular tah a hiche. Ahilou ahile, khache bol ding aumpoi. Namit hei nalai mai hei, ahilou a natouna nadinna, ijakai a thilpha bol thei nanei ve. Jesu Christa kipana thupha dotsang na dinga, simin hiche lens a dot bang chun dotsang ding mi khat kipana thei nang nabol thei, nadom thei. Damian Dean Webster kiti pa hi, neh jing sa le chupa thusim u. Hawaii kiti Molokai tuikul gam a Pathen thuseina che, mission field, missionary na che. Hiche achena mun a, aman abolpi pen tah chu leprosy ho umna mun a hi ga um ahi. Leprosy ti teng ahile itobang ham, leprosy. Natmel se, ana um talou, abil mui, akol mui, ane um talou, ahipin ane a, chang a, akhut mui loi, akeng mui loi. Hitobanga chu um a. Chijeh a chu hiche na mi, midang chang thei kipe son thei hi jeh a chu mun dang a kipoi. Koima chan avil nom lou. Bu jong gal a pang a kithah tho. Pung kikhen a, bu khong thah tai. Ada, aneh chai teng le khat man pung avoh uva, akitol lou le ama pung ale da kit ding. Hichan geija isolated, deium lou dan. Koiman ajen nom talou, apunan ama hin aga boipi tan. Kum 20 jet ahung boipi nung ahin. Taona ima amanpi teng, my fellow Christian, ahilou my fellow believers. Jesu in eilungset nau ti Pathen thu aseipi jeh a Pathen ahou. Ahile jingkah khat hi, houin kai ding ahung kigo tan, ama jong tu kecha kipuna. Tui sapeh don dinga akikoi, avon su, asangkhol avon ka kivon lai tan, ahung kila tan. Atui sapon chu. Akeng hi asun khum in. Khonung chun ahi, apon chu hol la vet le, akeng ana lhop tan. Chubanga tuisa chu aman la het talou. Ani iti ham ti. Tuisa la akeng a asun a hetlou ta. Oho. Kei na mi dan dan in ka um in, kei jong leprosy kahi tai, ka keng kahi tai ti kihet tan. Ani li kithi jeng mang, hoi mun a chen. Nidang lai a chu nangho hi my fellow believer ta kasei, tuni vang my fellow lepers ati ta chu. Tina chu tahsan kachan khompi ho ati ji a. Hiche jingkah vang chu mipha kachan khompi ho ati ta. Hichan geija kiphal lou. Missionary ho ja tuna nang kei Pathen in gel lou kati iti tahsan. Tunin nang le kei jong inei le. Bol ding nei je. Gospel min a ngaicha, adom sang ding nang nei. Kei. Na insung a boina sei hin, nga lou mo. Gospel thu toh kitoh louvin chat mo pou te. Pathen in tunia toh theina napeh, alungset jal a napeh bou hi hichepa hi sumi. Pathen lungsetna jal a bou tunia tong thei hamham ihi. Natoh dinga nakikoipi hi lungset man ahi bou. Punishment ahipoi. Van man lol ahi bou. Ti hi tunia khangthah te koma isuhlah nom e. Hat be cheh cheh uten, machal be cheh cheh uten. Tutin vai a tholim nau, chan suhen nang, sei kiu le Pathen ngai le. Isei kho Pathen dei, apha la thei bol lam le Pathen a. Bonchauvin Pathen ibu kitan, kipah e. Bible chang isim doh diu, Gollhang Jolsang Lenna, ama in Bible chang ngaitah isim doh pi jeh in, achunga kipa thu isei uvin, chule Pathen thu a eitilkhou u Evangelist pu ama chunga jong kipa thu isei uvin, ama jal in Pathen ithangvah uve. Tua hi phatpi khat kichaina lang hi ngaito tauhitin, tuhin, vahchoina lasahna khat ngai hitin, hiche hi Nu Vahhoichom in eisahpeh uvin tin, hiche aman sah jou jou teng le hin, phat khat na dinga, achaina le, chadon khomna dinga hi, Upa Alice Jacob, Louzol Christian Church aman, chadon khomna le phat lih khat kichaina chu eimanpeh diuvin, kahung tauve. Tun vahchoi la eisahpeh diuvin, Nu Vahhoichom kahin kouve. Jacob, Louzol Christian Church kahin kouve. Ka kipah uve, ka Pa Pathen, tuchan gei ma nahin pui uva, na thutheng, thugil tah jong kahin ngai uva, na vahchoi la jong neitah kahin sah uva, na thutheng kahin simdoh uva. Pakai, tuchan nahin pui u, nang thangvahna kahin pe masa uve. Tu phat na hi Pakai, chatui kahin kisem ho kahin don khom diu ahin, adon jousen dangnouna kaneipi bang uva, ahung kisei akisa ho jouse, lhagao lama dangnoupina, chule thahatna, kipana, lungmonna eisut theina diuvin, phatthei neiboh peh un tia, mabana jong neipui kit diu ngia hatchungnung Pakai Nazareth Jesu mina thutom kahung tao ahi. Amen. Tuni khoa kitetna diu va discipline hung kive ding pen hi, Khatna chu harmony, hichu sound, Bible chang sim teng ahile, khatvei le sang jap, khatvei le ning jap, mang jap, kijapel jap kiti ho hi um nom jing in. Hiti ho hi, o kai dan, o asang nin, ti pa, kare hung kivet ding hin. Ani channa in discipline le dress ti chu amaho atounau a kona, contestant ho, atounau a kona, Israel pu jong tou teng le hung kiti, hung kin uva kona, chulai a action ho, a Bible chang sim dan ho, chuteng le sim chai teng le kinung le kinung a, atou chan gei hi, kin ve ding ahi, chuteng le kivon dan ho, kivon ding dan ho, kitup chetna, alui athah chu thil chom ahi, akivon ho chu lui le thah le kivon dan pau chu, kitup chet chetna ti ho chu, tu chun hung kive ding ahi. Athum channa in pronunciation, hichu hin Bible chang hi dan, full stop, comma ti ho, hung kive ding ahi. Ti chu phat masa i kihetsah nom khat chu ahin, chuteng le mark cheh ding dan hi, hiche laiya ajao ding ho jouse hi 50 marks hi aneisa hi asuhkei. 50 a kona hi mark hi khatvei asuhkhel le deduction hung kibol ding, nivei asuhkhel le mark ni deduct kibol ding, hitia chu ding, asuhkhel chan uva chu mark ni hitia hi decreasing ti chu hung suh cheh cheh ding ahi ti jong chu mipite ho ahin, chuteng le naote chate ho, kitetna pang ding ho ni nahet masat ding uva chu iga pon u ahin, chuteng le Bible chang pa chu simdoh ding kati le asao behseh in simdoh kha ding kati. Ahi peh jong le het ding khat chu eipao hi, sei bang uva hi sim hah tah khat hin a spelling kibang ahivang a kou chom chom um ji. Hiche ho bang hi ajao ding hon jong ihetsau ding tin jong, athah tah a iche thei ding uva chu kahin sei kit in. Nga sei ding in, nakitehna diu Bible chang, chang 22 pa khu, alengvai, alengvai, a spelling kibang. Ahivang a kou chom chom. Hichu nakichih thei diu uva kahin. Stau ma tampi men tam lou. Tin le bang in, hiche na ding a chu, hiche na ding a chu, a man lou ding a, a man lou ahi ti ho. Um jin chu, chu khat cha nakichih thei diu uva kahin pon u ahi. Alengvai, alengvai puna, alengvai, a spelling kibang ahivang a kou chom chom hiche ho bang chu, hethem thei diu uva chu phat masa, naote ho, contestant ho, kitetna pang ding ho jouse, chulai ho chu hethem thei diu uva chu kahin pon u ahin tin, adang dang sei ding a lou, adang dang chu um behseh pon, tunia kitetna ding Bible chang thu toh kisai a, thupi dom chia kagel ho chu kahin pon u ahin tin, kaphat man nau chan chu hitan tin. Judge a kona het ding a lou ho hetauvin, kasei banga hi tua hi kipan ding ahitai. Lunglut tah a vet diu, ilu jong suhhei tou hi bol lou diu. Khutbe jong hi ahunga ane tou lou ding le, ikhut ibe soh kei diu ahi ti chu kasei nom ahi. Kitetna pang ding ho jong neocha cha jong um uvin, thanom umin. Mi 28 ahi. Phat hung sao jongle, nilhah kum ga geldoh ji jiu tin nu le pa te ho. Thanom tah in nala ji diu ahi. Het ding khat chu, chapang neocha cha pang ahi jeh chun, lunglut tah a simna thei ding chu eiho khut a um ahi. Nuisat kiti ho ibol lou diu. Tua hi Satan in ilungsung uva na ahin toh pan tai tai na. Tua hi Satan toh thakhat a hin toukhom diu ahi. Hijeh chun lunglut tah in pan lou tin, chapang ho inuisat lou diu. Simkhel lou, inuisat kitim hamham diu ahi. Akitim lou lou kin ma kape ding la nahi o. Kitetna pang ho jong, thei lou le, mipi nungo kha pe ding ho jong, nakitim ngai e. 2025, Kohong Gambih KCK nikho, Bible lungchim kitetna. Panla ho jouse, ikipapi vetsahna, khut ha beng beng ute. Tun, Lungchin kitenna serial number 1 ama phat kahin pe e. Labu sim 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Athupi, Pathen mi ngailut, chang 1. Lhagao vin Pakai vahchoi in, kahinkho pumpin amin theng choi at in, chang 2. Kalhagao vin Pakai vahchoi in, aphat kidang ho sumil lou jeng in, chang 3. Pakai jin kachonset jouse angaidam in, kaleiset damsah soh tai, chang 4. Lhanphuh kei ding sa eicho him in, lungset le hepi tah in phatthei eiboh e, chang 5. Kahinkho thilpha jeng in eingoi chon, hal jing in, muvanlai bangin kahat jing e, chang 6. Bolset thohte Pakai jin akhoton, thu adih lam in atanpeh e, chang 7. Pakai jin athilbol Mose henga aphong in, athilbol kidang ho Israel chate amusah e, chang 8. Pakai chu hepi le lungset theng, lunghang vah lou, lungset long lou hel ahi, chang 9. Mi apho jing lou ding, lung jong lunghang jing ponte, chang 10. Ichan diu dol talin eipe pouvin, ichonset nau le bolthei ho jal in eilethuh pouve, chang 11. Angailua jabolte din, Pakai mi ngailut van chan in asang e, chang 12. Ichonset jouseu nisung le nikum chan in atong mang tai, chang 13. Ajabolte hi Pakai jin, mipa chate hepi bangin ahepi, chang 14. Pakai jin ikisem dol u ahen, leivui a kon ihin ahe jing e, chang 15. Ihinkho vang hampa bep, hampa khana khang, chomcha pa abou ahiuve, chang 19. Hui nung teng hampa mun angangin, koiman amupha ji tapoi, chang 17. Pakai jabolte din vang, alungset gui tan mo, akhang khanga phatna um jing ahi, chang 18. Athutip matah apante, athupeh chan mitthemte dia chuti ahi, chang 19. Pakai jin vana laltouna kidon, ijakai chunga lengvai apoi, chang 20. Vantil hat thanei tah hon, vahchoi un Pakai, athupeh mitthemten asei ngai jun, chang 21. Asacha adeibol, vana thanei tah hon, vahchoi un Pakai, chang 22. Alengvai neina chana asensa ten, vahchoi un Pakai, O kalhagao vahchoi un Pakai. Labu sim 103 chang 1 na pat chang 22 chan kakipa e. Hello. Akisei nahai kit tau sanga. Atou lang le beu te kati hilou. Bible sim mo toh thakhat na najo khom jo ya di ta. Akichai te atou phat te be ji di le o. Khut behseh pon, o jong ajao kit nalai jin. Aban le atou lhah tang le bol tau te. Tun serial number 2 kahin kou e. Labu sim 103 chang 1 na pat chang 22 chan, achung thupi, Pathen mi ngailut, chang 1. Kalhagao vin Pakai vahchoi in, kahinkho pumpin amin theng choi at in, chang 2. Kalhagao vin Pakai vahchoi in, aphat kidang ho sumil lou jeng in, chang 3. Pakai in kachonset jouse angaidam in, kaveiset adamsah soh tai, chang 4. Lhanphuh kei ding sa eicho him in, lungset le hepi tah in phatthei eiboh e, chang 5. Kahinkho pumpin thilpha jeng in eingoi chon, hal jing in, muvanlai bangin kahat jing e, chang 6. Bolset thohte Pakai in akhoton, thu adih lam in atanpeh e, chang 7. Pakai in athilbol Mose henga aphong in, athilbol kidang ho Israel chate amusah e, chang 8. Pakai chu hepi le lungset theng, lunghang vah lou, lungset long lou hel ahi, chang 9. Mi apho jing lou ding, lung jong lunghang jing ponte, chang 10. Ichan diu dol talin eipe pouvin, ichonset nau le bolthei ho jal in eilethuh pouve, chang 11. Angailua jabolte din Pakai mi ngailut van chan in asang e, chang 12. Ichonset jouseu nisung le nikum chan in atol mang tai, chang 13. Ajabolte hi Pakai in mipa chate hepi bangin ahepi, chang 14. Pakai in isem dol u ahen, leivui a kon ihu jing e, chang 15. Ihinkho vang hampa bep, hampa khana khang, chomcha pa abou ahiuve, chang 16. Hui nung teng hampa amu bangin, koiman amupha ji ache tapoi. Chang 17, Pakai jabolte din vang alungset pui tan mo, akhang khanga aphatna um jing ahi. Chang 18, athutip ma tah pante, athupeh chan mithemte dia chuti ahi. Chang 19, Pakai in vana laltouna kidon, ijakai chunga lengvai apui. Chang 20, vantil hat thanei tah hon vahchoi in Pakai, athupeh mithemte asei ngai chun. Chang 21, alhacha adeibol vana thanei tah hon vahchoi in Pakai. Chang 22, alengvai neina chana asemsah ten vahchoi in Pakai. O ka lhagao vahchoi in Pakai. Labu sim 103 chang 1na pat chang 22 chan kakipah e. Abanin serial number 3. Labu 103 chang 1na pat chang 22 chan. Athupi, Pathen mi ngailut. Chang 1. Ka lhagao vin Pakai vahchoiyin, ka hinkho pumpin amin theng choilah in. Chang 2. Ka lhagao vin Pakai vahchoiyin, aphat kidang ho sumil lou jengin. Chang 3. Pakai jeng ka chonset jouse angailumin, ka veiset damsah soh tai. Chang 4. Lhagao gei dingsan eichoh hemin, lungset le hepi tah in phatthei eiboh e. Chang 5. Ka hinkho thilpha jingin eingam chun, hal jingin muvanlai bangin ka hal jing e. Chang 6. Boiset thohte Pakai jin akhut un, thu adih langin atanpeh e. Chang 7. Pakai jin Mose langa, Pakai jin athilbol Mose langa aphongin, athilbol kidang ho Israel chate amusah e. Chang 8. Pakai chu hepi le lungset them, lungngam vah lou, lungset lui tanmo ahi. Chang 9. Mi apho jing lou ding, lung jong lunghang jing ponte. Chang 10. Ichan diu dol telin eikipho uvin, ichonsetnau ho bol, ichonsetnau le bolkhel ho jeh in eile thei pouve. Chang 11. Angailu a jabolte din, Pathen mi ngailut vantoi jong asang e. Chang 12. Ichonset jouseu, niso le nilhum chunga atong nang tai. Chang 13. Pakai jabolte, ajabolte hi Pakai jin mipa chate hepi bangin ahepi. Chang 14. Pakai jin ikisemdoh lou hen, eihoiya kon ihiu ahi jing e. Chang 15. Ihinkho vang mangpa beh, mangpa khatna khangthong chapa bou ihiuve. Chang 16. Hoi ding mangpa amu mangin, koiman amu phaji tapoi. Chang 17. Pakai jabolte din vang, alungset goi tanmo akhang khanga, aphatna um jing ahi. Chang 18. Athupeh akah apante, athupeh chan mithemte dia chuti ahi. Chang 19. Pakai jin vana laltouna akidon, ijakai chunga lengvai apoi. Chang 20. Vantil hat thanei tah hon, vantil hat thanei tah hon vahchoiyin Pakai. Athupeh chan mithemte asei ngai jin. Chang 21. Alhacha adeibol vana thanei tah hon vahchoiyin Pakai. Chang 22. Alengvai neina chana asemsah ten vahchoiyin Pakai. O ka lhagao vahchoiyin Pakai. Labu 103 chang 1na pat chang 22. Kipah e. Tu hi serial number 4 ma kan koi. Labu 103 chang 1na pat chang 24 chan. Chang, athupi Pathen mi ngailut. Chang 1. Ka lhagao vin Pakai Pakai vahchoi in, kahinkho pumpin amin theng choi in. Chang 2, kalhagao vin Pakai vahchoi in, aphat kidang ho sung lou jen in. Chang 3, Pakai in kachonset jouse angaidam in, kaveise damsah soh tai. Chang 4, lhankhuh kei ding sa eicho hing in, lungset le hepi tah in phatthei eiboh e. Chang 5, kahinkho thilpha jing in eingoi chon, hal jing in muvanlai bang kaha jing e. Chang 6, lungset thote Pakai jing a phaton, thu adih lam in atanpeh e. Chang 7, Pakai jing a thilto Mose in apung in, athilbol kidang ho Israel chate amusah e. Chang 8, Pakai chu hepi le lungset theng, lunghang vah lou, lungset lou lou hel ahi. Chang 9, mi apho jing lou ding, lung jong lunghang jing ponte. Chang 10, ichan diu dol talen eipe pouvin, ichonsetnau le bolkhel ho jeh in eiletuh pouve. Chang 11, angailu a cha bolte din Pakai in angailut van chan in asang e. Chang 12, ichonset jouseu niseh le nilhum chan in atoh amang tai. Chang 13, Pakai ja bolte din. Aja bolte hi Pakai jin mipa chate hepi bangin ahepi. Chang 14, Pakai in isemdoh lou hen, leivui a kon hiu ahi jing e. Chang 15. Chang 15. Ihinkho. Ihinkho vang hampa, vet hampa khanga kha chomcha pa bou hi ve. Chang 19. Hui lhun teng hampa, amut mang in koiman mu pha ji tapoi. Chang 17. Pakai ja bolte din alungset koi tan mo, akhang khanga phatna um jing ahi. Chang 18. Athutep atah pante, athupeh mithengte dia chuti ahi. Chang 19. Pakai jin vana laltouna kidon, ijakai chunga lengvai apoi. Chang 20, vantil hat thanei tah hon vahchoi in Pakai, athupeh mitheng ten asei ngai un. Chang 21, alhacha adei bol vana thanei tah hon vahchoi in Pakai. Chang 22, alengvai nina chana asemsah hon vahchoi in Pakai, O ka lhagao vahchoi in Pakai. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan akipah e. Tu hi serial number 5, ma panpi. Labu sim 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Achunga thupi, Pathen mi ngailut. Chang 1, ka lhagaovin Pakai vahchoi in, ka hinkho pumpin amin theng choi amin. Chang 2, ka lhagaovin Pakai vahchoi in, aphat kidang ho sumil lou jeng in. Chang 3, Pakai in ka chonset jouse angaidam in, ka veiset adamsah soh tai. Chang 4, lhankhuh kei ding sa eicho hing in, lungset le hepi tah in phatthei eiboh e. Chang 5, ka hinkhon thilpha jeng in eingoi chon, hal jing in muvanlai bang in ka hat jing e. Chang 6, bolset thohte Pakai jin aphuton, thu adih lam in atanpeh e. Chang 7, Pakai in athilgon Mose henga aphong in, athilbol kidang ho Israel chate amusah e. Chang 8, Pakai chu hepi le lungset theng, lunghang vah lou, lungset lom lou hel ahi. Chang 9, mi apho jing lou ding, lung jong lunghang jing ponte. Chang 10, ichan diu dol taleng eipe pouvin, ichonsetnau le bolkhel ho jat in eilethuh pouve. Chang 11, angailu a jabolte din Pakai in angailut van chan in asang e. Chang 12, ichonset jouse nasoh le nilhum chan in atol mang tai. Chang 13, ajabolte hi Pakai in mipa chate hepi bang in ahepi. Chang 14, Pakai jin, Pakai in isemdoh lou ahin, leivuiya kon ihiu ahi jinge. Chang 15. Ihinkho vang hampa bep, hampa khatna khang chomcha pah bou ihiuve. Chang 16. Hui nun teng hampa amu mangin, koiman amu pha ji tapoi. Chang 17. Pakai jabolte din vang alungsetpui tan mo, akhang khanga aphatna um jing ahi. Chang 18. Athutep ma tah pante, athupeh chan mithemte dia chuti ahi. Chang 19. Pakai in van a laltouna akidon, ijakai chunga lengvai akoi. Chang 20. Vantil hat, thanei tah hon vahchoi un Pakai, athupeh mithemten asei ngai un. Chang 21. Alhacha adeibol, vana thanei tah hon vahchoi un Pakai. Chang 22. Alengvai neina chana asemsaten vahchoi un Pakai. O ka lhagao, vahchoi un Pakai. Labu sim 103 chang 1 apat chang 22 chan. Aban cha bulletin, serial number 6. Microphone ho jong ki adjust thei ahi, bui bui, no? Microphone chu adjust kibol le. Labu 103 chang 1 apat chang 22 chan. Athupi, Pathen mi ngailut. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, ka hinkho pumpin amin theng choi in. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, aphat kidang ho jong lou jeng in. Pakai in ka chonset jouse ngaidam in, ka veiseh damsah soh tai. Thanpo kei ding sa in chon in, lungset le hepi ten phatthei eiboh e. Ka hinkho thilpha jing in eingaicham, hal jing in vanlai bang ka hat jing e. Bolse tho ten Pakai in khuton, thu adih lam in atanpeh e. Pakai in athilbol Mose henga aphong in, athilbol kidang ho Israel chate amu jeh e. Pakai chu hepi le lungset thei, lunghang vah lou, lungset lou lou het ahi. Mi apho jing lou ding, mi jong lunghang jing ponte, ichan diu dol chalen eipe pouvin, ichonset nau le bolhing ho jal in eiletuh pouve. Angailou a jabolte din Pakai mi ngailut vangcheina sang e. Ichonset jouse musol le min jin atong tai. Ajabolte Pakai mi pachat hepi bang hepi. Pakai in kisemdoh lou hen, leivuiya kon ihiu ahi jing e. Ihinkho vang hampa bep, hampa khatna khang chomcha pah bou ihiuve. Hui nun teng hampa amu mangin, koiman amu pha ji tapoi. Pakai jabolte din vang alungsetpui tan mo, akhang akhang phatna um jing ahi. Pakai in van laltouna akidon, ijakai chunga lengvai apoi, vantil hat, thanei tah hon vahchoi un Pakai. Thutep mithemten asei ngai un. Alhacha adeibol vana thanei tah hon vahchoi un Pakai. Alengvai neina chana asemsaten vahchoi un Pakai, O ka lhagao vahchoi un Pakai. Labu 103 chang 1 apat chang 22 chan kakipeh. Serial number 7. Labu 103 chang 1 apat chang 22 chan. Athupi, Pathen mi ngailut. Chang 1. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, ka hinkho pumpin amin theng choi in. Chang 2. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, aphat kidang ho sumil lou jeng in. Chang 3. Pakai in ka chonset jouse ngaidam in, ka veiseh damsah soh tai. Chang 4. Thanpo kei ding sa eichon in, lungset le hepi ten phatthei eiboh e. Chang 5. Ka hinkho thilpha jing in eingaichun, hal jing in vanlai bang in ka hat jing e. Chang 6. Bolse thote Pakai in khuton, thu adih lam in atanpeh e. Chang 7. Pakai in thilbol Mose henga aphong in, athilbol kidang ho Israel chate amusah e. Chang 8. Pakai chu hepi le lungset them, lunghang vah lou, lungset long lou hel ahi. Chang 9. Mi pho jing lou ding, lung jong lunghang jing ponte. Chang 10. Ichan diu dol talen eipe pouvin, ichonset nau le bolhing ho jal in eiletuh pouve. Chang 11. Angailou a jabolte din Pakai mi ngailut vangcheina sang e. Chang 12. Ichonset jouse nisol in hun chan in tolmang tai. Chang 13. Ajabolte hi Pakai in Mipa chate hepi bangin ahepi. Chang 14. Pakai jong kisemdoh lou hen, beibui a kon hi um jing e. Chang 15. Hinkho vang hampa bep, hampa khat a khang, chomcha pah bou hiuve. Chang 16. Hoi nung teng hampa hung um nangin, koima nung pha ji tapoi. Chang 17. Pakai jabol te din vang, alungset pui tan mo, akhang khang a, akhang khang in, akhang khang a um jing ahi. Chang 18. Thutep a tah pante, athupeh chan themte dia chuti ahi. Chang 19. Pakai jing a laltouna kidon, ijakai chunga lengvai apoi. Chang 20. Vantil hat, thanei tah hon vahchoi jun Pakai. Thupi ni themte asei ngai jun. Chang 21. Alhacha deibol vala thanei tah hon vahchoi jun Pakai. Chang 22. Alengvai ni chan a sim thuteng vahchoi jun Pakai. O ka lhagao vahchoi jun Pakai. Thubu sim 103 chang 1 a pat chang 22 chan. Tu hi serial number 8. Labu sim 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Athupi, Pathen mi ngailut. Chang 1, ka lhagaovin Pakai vahchoi jin, ka hinkho pumpin amin theng choi anin. Chang 2, ka lhagaovin Pakai vahchoi jin, aphat kidang ho sumil lou jengin. Chang 3, ka hinkhon thilpha jengin eingoi chon, hou jingin muvanlai bangin ka hat jinge. Chang 4, thanphuh gei dingsa eicho hingin, lungset le hepi tah in phatthei eiboh e. Chang 5, ka hinkhon thilpha jengin eingoi chon, hou jingin. Chang 5, ka hinkhon thilpha jengin eingoi chon, hou jingin muvanlai bangin ka hat jinge. Chang 6, bolset thohte Pakai jin ahuton, thu adih lamin atanpeh e. Chang 7, Pakai jin athilgon Mosi henga aphongin, athilbol kidang ho Israel chate amusah e. Chang 8, Pakai chu hepi le lungset them, lunghang vah lou, lungset long lou hel ahi. Chang 9, mi apho jing lou ding, lung jong lunghang jing ponte. Chang 10, ichan diu dol kalen eipe pouvin, ichonsetnau le bolkhel ho jat in eilethuh pouve. Chang 11, angailu a jabolte din Pakai mi ngailut vanchang in asang e. Chang 12, ichonset jouseu nicho le nihung chan in atol mang tai. Chang 13, ajabolte hi Pakai jin mipa chate hepi bangin ahepi. Chang 14, Pakai jin isemdol u ahen, leivui ja kon ihiu ahe jinge. Chang 15, ihinkho vang hampa bep, hampa khat a khang chomcha pah bou ihiuve. Chang 16, hui nung teng hampa amu mangin, koiman amu pha ji tapoi. Chang 17, Pakai jabolte din vang alungset gui tan mo, akhang khang a aphatna um jing ahi. Chang 18, athutep a tah pante, athupeh chan themte dia chuti ahi. Chang 19, Pakai jin vana laltouna akidon, ijakai chunga lengvai apoi. Chang 20, vantil hat, thanei tah a hon vahchoi jin Pakai, athupeh ni themten asei ngai jin. Chang 21, alhacha adeibol, vana thanei tah a hon vahchoi jin Pakai. Chang 22, alengvai neina chana asemsaten vahchoi jin Pakai. O ka lhagao vahchoi jin Pakai. Labu sim 103 chang 1 na pat chang 22 chan ka e. Abanin serial number 9. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Athupi, Pathen mi ngailut. Chang 1, ka lhagaovin Pakai vahchoi jin, ka hinkho pumpin amin theng choi anin. Chang 2, ka lhagaovin Pakai vahchoi jin, aphat kidang ho sumil lou jengin. Chang 3, Pakai jin ka chonset jouse angaidamin, ka veiset adamsah soh tai. Chang 4, thankhuh gei dingsa eicho hingin, lungset le hepi tah in phatthei eiboh e. Chang 5, ka hinkho thilpha jengin eingoi chon, hou jingin muvanlai bangin ka hat jinge. Chang 6, bolset thohte Pakai jin akhoton, thu adih lamin atanpeh e. Chang 7, Pakai jin athilgon Mosi henga aphongin, Athilbol kidang ho chu lalchate amusah e. Chang 8. Pakai chu hepi le lungset theng, lunghang vah lou, lungset lou lamhel ahi. Chang 9. Mi aphoh jing lou ding, lung jong lunghang jing ponte. Chang 10. Ichan dujol tah le eipouvin, ichonset nau le bolkhel ho jat in eilethuh pouve. Chang 11. Angailu a japolte ding, Pakai mi ngailut van chan in asang e. Chang 12. Ichonset jouse nisol le nikum chan in atolmang tai. Chang 13. Ajabolte hi Pakai jin mipa chate hepi bangin ahepi. Chang 14. Pakai jin ikisem lou lou hen, leivui a kon ihi u hejing e. Chang 15. Ihinkho vang hampa bep, hampa khana khang, chomcha pah bou ihiuve. Chang 16. Koi min te hampa amu bangin, koiman amu kha ji tapoi. Chang 17. Pakai jabolte ding vang alungset pui tan mo, akhang khang a phatna um jing ahi. Chang 18. Athutip a tah pante, athupeh chan in thim kei dia chuti ahi. Chang 19. Pakai jin vana laltouna akidon, ijakai chunga lengvai apoi. Chang 20. Vantil hat, thanei tah a hon vahchoi jin Pakai, athupeh nit thim ten asei ngai jin. Chang 21. Alhacha adeibon, vana thanei tah a hon vahchoi jin Pakai. Chang 22. Alengvai neina chana asemsa ten vahchoi jin Pakai. O ka lhagao, vahchoi jin Pakai. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Kipah e. Kipah e. Tu hi serial number 10. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Athupi, Pathen mi ngailut. Chang 1. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in. Ka hinkho pumpin amin theng choi anin. Chang 2. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in. Aphat kidang ho sumil lou jel in. Chang 3. Pakai jin ka chonset jouse ngaidam in, ka veise damsah soh tai. Chang 4. Khankho kei hingsa eichoh hangin, lungset le hepina in phatthei eiboh e. Chang 5. Ka hinkho thilpha jingin eihoichon, hal jingin mavanlai bangin kaha jing e. Chang 6. Bolset hoten Pakai jin amuton, thu ani le hel tanpeh e. Chang 7. Pakai jin athilgon Mose hi ngah khongin, athilbol kidang ho Israel chate amusah e. Chang 8. Pakai chu hepi le lungset them, lunghang pah lou, lungset lou lou hel ahi. Chang 9. Mi aphoh jing lou ding, lung jong lunghang jing ponte. Chang 10. Ichan dujol tah le eipouvin, ichonset nau le bolkhel ho jat in eilethuh pouve. Chang 11. Angailu a jabolte ding Pakai jin mi ngailut van chan in asang e. Chang 12. Ichonset jouse nisol le nikum chan in atolmang tai. Chang 13. Ajabolte hi Pakai jin mipa chate hepi bangin ahepi. Chang 14. Pakai jin ikisip dol u hen, leivui a kon ihi u hejing e. Chang 15. Ihinkho vang hampa bep, hampa khana khang chomcha pah bou ihiuve. Chang 16. Huinung teng hampa amu bangin, koiman amu kha ji tapoi. Chang 17. Pakai jabolte ding vang alungset gui tan mo, akhang khang a aphatna um jing ahi. Chang 18. Athutip a tah pante, athupeh chan nit thim kei dia chuti ahi. Chang 19. Pakai jin vana laltouna kidon, ijakai chunga lengvai apoi. Chang 20. Vantil hat thanei tah hon vahchoi in Pakai, athupeh nit thim ten asei ngai un. Chang 21. Alhacha adeibol, vana thanei tah hon vahchoi in Pakai. Chang 22. Alengvai neina chana asemsa ten vahchoi in Pakai. O ka lhagao vahchoi in Pakai. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Tu hi serial number 11. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Athupi, Pathen mi ngailut. Chang 1. Ka lhagaovin Pakai vahchoi jin, ka hinkho pumpin amin theng choi anin. Chang 2. Ka lhagaovin Pakai vahchoi jin, aphat kidang ho sumil lou jel in. Chang 3. Pakai jin ka chonset jouse ngaidam in, ka veise damsah soh tai. Chang 4. Khankho kei hingsa eichoh hangin, lungset le hepina in phatthei eiboh e. Chang 5. Ka hinkho thilpha jingin eihoichon, hal jingin mavanlai bangin kaha jing e. Chang 6. Bolset hote Pakai jin aputon, thu adih lam in atanpeh e. Chang 7. Pakai jin athilbol Mose hi ngah khongin, athilbol kidang ho Israel chate amusah e. Chang 8, Pakai chu hepi le lungset theng, lunghang vah lou, lungset lom lou hel ahi. Chang 9, mi apo jing lou ding, lung jong lunghang jing ponte. Chang 10, ichan ding don tah in neipouvin, ichonsetnau le bolgih ho jal in neilethuh pouve. Chang 11, angailouva jabolte din Pakai mi ngailut vanchan in asang e. Chang 12, ichonset jouseu nasoh le nadung chan in natolmang tai. Chang 13, ajabolte hi Pakai jin mipa chate hepi bangin ahepi. Chang 14, Pakai jin kisem bol u ahen, neiboi a kon hiu ahe jing e. Chang 15, ihinkho vang hampa beh, hampa khanna khang chomcha pah bou ahiuve. Chang 16, koi mun teng hampa amu mangin, koiman amu ji tapoi. Chang 17, Pakai jabolte din vang alungset uve tamo, akhang khang a aphatna um jing ahi. Chang 18, athutep a tah pante, athupeh chan nit themte dia chuti ahi. Chang 19, Pakai jin vana laltouna kidon, ijakai chunga lengvai apoi. Chang 20, vantil hat, thanei tah hon vahchoi jing Pakai. Athupeh nit themte nasei ngai un. Chang 21, alhacha adei bol, vana thanei tah hon vahchoi jing Pakai. Chang 22, alengvai neina chana asemsa ten vahchoi jing Pakai. O ka lhagao, vahchoi jing Pakai. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Kipa ume, imacha jal jing jing uve. Tu hi serial number 12. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Athupi, Pathen mi ngailut. Chang 1, ka lhagaovin Pakai vahchoi jing, ka hinkho pumpin amin theng choi anin. Chang 2, ka lhagaovin Pakai vahchoi jing, aphat kidang ho sumil lou jeng in. Chang 3, Pakai in ka chonset jouse angaidam in, ka beiset adamsah soh tai. Chang 4, lhankhuh gei ding sa eichom in, lungset le hepi tah in phatthei eiboh e. Chang 5, ka hinkho thilpha jeng in eingoichon, khal jing in muvanlai bangin ka hat jing e. Chang 6, bolset thohte Pakai jin akhut un, thu adih lam in atanpeh e. Chang 7, Pakai jin athilgon Mose henga aphong in, athilgon kidang ho Israel chate amusah e. Chang 8, Pakai chu hepi le lungset theng, lunghang vah lou, lungset lom lou hel ahi. Chang 9, mi apho jing lou ding, lung jong lunghang jing ponte. Chang 10, ichan diu dol tah le neipe pouvin, ichonsetnau le bolgih ho jal in neilethuh pouve. Chang 11, angailouva jabolte din, Pakai mi ngailut vanchan in asang e. Chang 12, ichonset jouse nasoh le nadung chan in atolmang tai. Chang 13, ajabolte hi Pakai jin mipa chate hepi bangin ahepi. Chang 14, Pakai jin kisem dol u ahen, leibui a kon ahiu ahe jing e. Chang 15, ihinkho vang hampa beh, hampa khanna khang chomcha pah bou ahiuve. Chang 16, koimun teng hampa amut mangin, koiman amupha ji tapoi. Chang 17, Pakai jabolte din vang alungset doi tamo, akhang khanga aphatna um jing ahi. Chang 18, athutep a tah pante, athupeh chan nit themte dia chuti ahi. Chang 19, Pakai jin vana laltouna kidon, ijakai chunga lengvai apoi. Chang 20, vantil hat, thanei tah hon vahchoi jing Pakai, athupeh nit themte nasei ngai jun. Chang 21, alengvai neina chana asemsa ten vahchoi jing Pakai. Chang 22, Chang 21, alhacha adei bol, vana sin, van, alhacha adei bol, vana thanei tah hon vahchoi jing Pakai. Chang 22, alengvai neina chana asemsa ten vahchoi jing Pakai. O ka lhagao, vahchoi jing Pakai. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Tu hi serial number 13. Labu sim 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Athupi, Pathen mi ngailut. Chang 1, ka lhagaovin Pakai vahchoi in, ka hinkho pumpin amin theng choi anin. Chang 2, ka lhagaovin Pakai vahchoi in, aphat kidang ho sumil lou jeng in. Chang 3, Pakai in ka chonset jouse angaidam in, ka beiset adamsah soh tai. Chang 4, Thanpu kei ding sa eichom jingin, lungset le hepi tah in phatthei eiboh e. Chang 5. Kahinkho thilpha jengin eingoichon, hal jingin muvanlai bang in kahat jinge. Chang 6. Bolset thote Pakaiyin akhochom, thu adih lamin atanpeh e. Chang 7. Pakaiyin athilbol Mosi henga aphongin, athilbol kidang ho Israel chate ahinsah e. Chang 8. Pakai chu hepi le lungset them, lunghang vahlou, lungset longlou hel ahi. Chang 9. Mi apho jing lou ding, lungjam lunghang jing ponte. Chang 10. Ichan diu dol talen eipe pouvin, ichonsetnau le bolkhel ho jat in eilethuh pouve. Chang 11. Angailua jabolte din, Pakai ngailut vanchan in asange. Chang 12. Ichonset jouseu nisol le nilhum chan in atolmang tai. Chang 13. Ajabote hi Pakaiyin mipa chate hepi bangin ahepi. Chang 14. Pakaiyin ikisemdoh u ahen, leipuiya kon ihiu ahe jinge. Chang 15. Ihinkho vang hampa bep, hampa khana khang chomcha kah bou ihiuve. Chang 16. Khoimu ten hampa amu bangin, koima lungpha ji tapoi. Chang 17. Pakai jabolte din vang, alungsetpi tah mo, akhang khanga aphatna um jing ahi. Chang 18. Athuthip matah pante, athupeh chan nithemte dia chuti ahi. Chang 19. Pakaiyin vana laltouna akidon, ijakai chunga lengvai apoi. Chang 20. Vanjel hat, thanei tah vang vahchoi in Pakai, athupeh nithemten asei ngaiyun. Chang 21. Alhacha adeibol, vana thanei tah vang vahchoi in Pakai. Chang 22. Alengvai neina chana asemsa ten vahchoi in Pakai. O kalhagao vahchoi in Pakai. Labu sim 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Hello. Tuhin serial number 14. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Athupi, Pathen mi ngailut. Chang 1. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, ka hinkho pumpin amin theng choi anin. Chang 2. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, aphat kidang ho sumil lou jen in. Chang 3. Pakai in ka chonset jouse ngaidam in, ka beiset adamsah soh tai. Chang 4. Thanpu gei dingsa eichom in, lungset le hepi tah in phatthei eiboh e. Chang 5. Ka hinkho thilpha jengin eingoichon, hal jingin muvanlai bangin kahat jinge. Chang 6. Bolset thote Pakai in akhoton, thu adih lamin atanpeh e. Chang 7. Pakai in athilbol Mosi henga aphongin, athilbol kidang ho Israel chate amusah e. Chang 8. Pakai chu hepi le lungset them, lunghang vahlou, lungset longlou hel ahi. Chang 9. Mi apho jing lou ding, lungjong lunghang jing ponte. Chang 10. Ichan diu dol talen eipe pouvin, ichonsetnau le bolkhel ho jat in eilethuh pouve. Chang 11. Angailua jabolte din, Pakai mi ngailu vanchan in asange. Chang 12. Ichonset jouseu nisol le nilhum chan in atolmang tai. Chang 13. Ajabolte hi Pakai in mipa chate hepi bangin ahepi. Chang 14. Pakai in ikisemdoh u ahen, leipuiya kon ihiu ahe jinge. Chang 15. Ihinkho vang hampa bep, hampa khat a khang chomcha kah bou ihiuve. Chang 16. Khoinun teng hampa amut bangin, koiman amu pha ji tapoi. Chang 17. Pakai jabolte din vang alungset koi tan mo, akhang khanga aphatna um jing ahi. Chang 18. Athutep a tah pante, athupeh chan nit themte dia chuti ahi. Chang 19. Pakai in vana laltouna akidon, ijakai chunga lengvai apoi. Chang 20. Vantil hat, thanei tah vang vahchoi in Pakai, athupeh nit themten asei ngaiyun. Chang 21. Alhacha adeibol, vana thanei tah vang vahchoi in Pakai. Chang 22. Alengvai neina chana asemsa ten vahchoi in Pakai. O ka lhagao vahchoi in Pakai. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan kakipah e. Abana, serial number 15. Pathen mi ngailut. Chang 1. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, ka hinkho pumpin amin theng choi ahen. Chang 2. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, aphat kidong ho sumil lou jeng in. Chang 3. Pakai in ka chonset jouse ngaidam in, ka veise adang tah soh tai. Chang 4. Thangkhu gei ding sa eichom in, lungset le hepi tah in phatthei eiboh e. Chang 5. Ka hinkho thilpha jing in eikoi chun, hal jing in, muva lai bangin ka hal jing e. Chang 6. Bolset thohte Pakaiyin akhutun, thu adih lamin atanpi e. Chang 7. Pakaiyin athilbol Mosi henga aphongin, athilbol kidang ho Israel chate amusah e. Chang 8. Pakai chu hepi le lungset them, lunghang valou, lungset jonglou hel ahi. Chang 9. Mi apoh jing lou ding, lungjong lunghang jing ponte. Chang 10. Ichan bep doh tah a neikhu pouvin, ichonsetna le bolkhel ho jal a neilelhu pouvin. Chang 11. Angaina jabol kei din, Pakai mi ngailut vachan in asang e. Chang 12. Ichonset jouse, sol in ilung chan in athol mang tai. Chang 13. Pakai, ajabolte hi Pakaiyin, mipa chate hepi bangin ahepi. Chang 14. Pakaiyin eikisemdoh lou hen, leibuiya kon ihiu ahe jing e. Chang 15. Ihinkho vang hampa bep, hampa khat a khan, chomcha pa bou ihiuve. Chang 16. Huidon teng hampa mu mangin, koiman amu pha ji tapoi. Chang 17. Pakai jabolte din vang, alungset guitan mo, akhang khanga phatna um jing ahi. Chang 18. Athutep a tah pante, athupeh chan hethem thei dia chuti ahi. Chang 19. Pakaiyin vana laltouna kidon, ijakai chunga lengvai apoi. Chang 20. Vanbilha, thanei tah hon vahchoi in Pakai, athupeh neithem pen asei ngai un. Chang 21. Alhacha deibol, vana thanei tah hon vahchoi in Pakai. Chang 22. Alengvai neina chana simsa ten vahchoi in Pakai. O ka lhagao vahchoi in Pakai. Labu 103 chang 1 apat chang 22 chan Pakai. 1716. Labu 103 chang 1 apat chang 22 chan, athupi Pathen mi ngailut. Chang 1. Ka lhagaovin Pakai vahchoi jin, ka hinkho pumpin amin theng choi ahen. Chang 2. Ka lhagaovin Pakai vahchoi jin, aphat kidang ho sumil lou jeng in. Chang 3. Pakaiyin ka chonset jouse angaidam in, ka veise adamsah soh tai. Chang 4. Hanpuh gei ding sa eicho hing in, lungset le hepin in phatthei eiboh e. Chang 5. Ka hinkho thilpha jing in eihoi chun, hal jing in muvanlai bangin ka hal jing e. Chang 6. Bolset thohte Pakaiyin akhutun, thu adih lamin atanpeh e. Chang 7. Pakaiyin athilbol Mosi henga aphongin, athilbol kidang ho Israel chate amusah e. Chang 8. Pakai chu hepi le lungset them, lunghang valou, lungset jonglou hel ahi. Chang 9. Mi apoh jing lou ding, lungjong lunghang jing ponte. Chang 10. Ichan diu lou talent eipe pouvin, ichonsetnau le bolkhel ho jat in eilethuh pouve. Chang 11. Angailu a jabolte din Pakai mi ngailut vachan in asang e. Chang 12. Ichonset jouse misol le ilhing chan in atol mang tai. Chang 13. Ajabolte hi Pakaiyin mipa chate hepi bangin ahepi. Chang 14. Pakaiyin ikisemdoh u ahen, leibuiya kon ihiu ahe jing e. Chang 15. Ihinkho vang hampa bep, hampa khanga, hampa khana khang, chomcha pha bou ihiuve. Chang 16. Huimun teng hampa amu mangin, koiman amu pha ji tapoi. Chang 17. Pakai jabolte din vang alungset guitan mo, akhang khanga aphatna um jing ahi. Chang 18. Athutep a tah pante, athupeh chan nithem te dia chuti ahi. Chang 19. Pakaiyin vana laltouna kidon, ijakai chunga lengvai apoi. Chang 20. Vantil hat, thanei tah hon vahchoi uvin Pakai, Athupeh ni themten asei ngai jin. Chang 21. Alhacha adei hon, vana thanei hon, vahchoi jin Pakai. Chang 22. Alengvai ni le chana asei jiten, vahchoi jin Pakai. O ka lhagao, vahchoi jin Pakai. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Abanin serial number 17. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Athupi, Pakai mi ngailut. Chang 1, ka lhagaovin Pakai vahchoi jin, ka hinkho pumpin amin theng choi anin. Chang 2, ka lhagaovin Pakai vahchoi jin, aphat kidang ho sumil lou jenin. Chang 3, Pakai jin ka chonset jouse angaidamin, ka veiset adamsah soh tai. Chang 4, thankhu gei hinsa eicho hingin, lungset le hepi tah in phatthei eiboh e. Chang 5, ka hinkhon thilpha jingin einoi chon, hal jingin muvanlai bangin kahat jinge. Chang 6, bolset thohte Pakai jin akhuton, thu adih lamin atanpeh e. Chang 7, Pakai jin athilgon Mosi henga athungin, athilbol kidang ho Israel chate amusah e. Chang 8, Pakai chu hepi le lungset them, lunghang vahlou, lungset longlou vel ahi. Chang 9, mi akho jing lou ding, lungjong lunghang jing ponte. Chang 10, ichan gildol talen eithupouvin, ichonsetnau le bolkhel ho jal in eilenthuh pouve. Chang 11, angailu a jabolte din Pakai mi ngailut vanchan in asang e. Chang 12, ichonset jouse, miso le nilhum chan in atolmang tai. Chang 13, ajabolte hi Pakai jin mipa chate hepi bangin ahepi. Chang 14, Pakai jin isemdoh lou ahen, leivui a kon idiu ahi jinge. Chang 15, ihinkho vang hampa beh, hampa khatna khang chomcha pah bou ihiuve. Chang 16, huinun teng hampa amut mangin, koiman amupha ji tapoi. Chang 17, ajabolte din vang Pakai, ajabolte din vang, alungset lui tan mo, akhang khanga aphatna um jing ahi. Chang 18, athupeh a tahpante, athutep chan ni themte dia chuti ahi. Chang 19, Pakai jin vana laltouna kidon, ijakai chunga lengvai apoi. Chang 20, vantil hat, thanei tah hon vahchoi jin Pakai, athupeh ni themten asei ngai jin. Chang 21, alhacha adei hon, vana thanei tah hon vahchoi jin Pakai. Chang 22, alengvai neina chana asengsaten vahchoi jin Pakai. O ka lhagao vahchoi jin Pakai. Labu 103 chang 1 na pat 22 chan. Tuhin serial number 18, apa kanpi. Labu sin 103 chang 1 na pat chang 22 chan, achung thupi. Pathen mi ngailut. Chang 1, ka lhagaovin Pakai vahchoi jin, ka hinkho pumpin amin theng choi amen. Chang 2, ka lhagaovin Pakai vahchoi jin, aphat kidang ho sumil lou jenin. Chang 3, Pakai jin ka chonset jouse angaidamin, ka veiset adamsah soh tai. Chang 4, thankhuh gei dingsa eicho hingin, lungset le hepi tah in phatthei eiboh e. Chang 5, ka hinkho thilpha jengin einoi chon, hal jingin muvanlai bangin kahat jinge. Chang 6, bolset thohte Pakai jin akhuton, thu adih lamin atanpeh e. Chang 7, Pakai jin athilgon Mosi henga aphongin, athilbol kidang ho Israel chate amusah e. Chang 8, Pakai chu hepi le lungset them, lunghang vahlou, lungset longlou hel ahi. Chang 9, mi apho jing lou ding, lungjong lunghang jing ponte. Chang 10, ichan diu dol thalen eipe pouvin, ichonsetnau le bolkhel ho jal in eilenthuh pouve. Chang 11, angailu a jabolte din Pakai mi ngailut vanchan in asang e. Chang 12, ichonset jouseu miso le nilhum chan in atolmang tai. Chang 13, ajabolte hi Pakai jin mipa chate hepi bangin ahepi. Chang 14, Pakaiyin ikisem dol u ahin, leivui ja kon idiu ahi jinge. Chang 15. Ichonset joh, ihinkho vang hampa bep, hampa khatna khang chomcha pah bou ihiuve. Chang 16. Hui man teng hampa anot mangin, koiman amu pha ji tapoi. Chang 17. Pakai jabolte din vang alungset hui tan mo, akhang khanga aphatna um jing ahi. Chang 18. Athutep a tah pante, athupeh chan nit themte dia chuti ahi. Chang 19. Pakaiyin vana laltouna akidon, ijakai chunga alenglai apoi. Chang 20. Vantil hat thunei tah hon, vahchoi chun Pakai, athutep a tah panten asei ngai jun. Chang 21. Alhacha adei bol vana thunei tah hon, vahchoi chun Pakai. Chang 22. Alengvai neina chana asemsa ten, vahchoi chun Pakai. O ka lhagao, vahchoi chun Pakai. Labu sim 103 chang 1na pat chang 22 chan. Serial number, ichan a phau tai mo nute ho. Serial number chan te pha tai mo, nung lama ho chu. Asa. He pau tho nung lu pu chu. Ya ka gel lo, e tina tiu le khang to ta ve. Tu hi get ni lai na. 10 ni nalai uvin. Choma ga hai ne mo te, angai ho la kamu mo va tai na. Lim nau nang lo ta din nang la. Naote ho ga to lu kong din lang. Helanga cha kihom hom jing, kihom lang kihom pui. Ti chu lungkham hi din lang. Ahilou le, nangho special la, chasan nang ja ka om le. Ja so la kihom man lou hin, choma ga kihom suk din na. Mipi hi keng a hin lou diu hin, gari a hin che diu ka tahsan e. Gari u jong itobang ham ti jong, apha ham ase ham ti helou a mo to to le in diu ahi jeh chun. Ini kihet thei diu hin tu hin, naopa le in hou le gari u condition chu. Na kihet thei diu man, an ngaito ding chu teng le, khat aman, te khat mo kiti. Chuan kan tu kiti. Okay, pa me ho ta ko te. A che tu ko la na lai pon. Helanga mi Bible chang sim. Ko ni pi bol ham tia het phalou a pam langa mi jong ti vet na sa la bol. Kinung he le chu thim tai he. Ai ya am hi. Ai the le. Lungset ten hung lut ho, apa nung kibol pai kiti na. Tua chu gari chu tabang na, ichu na ho, ka dam te. Tu hin, apa na cha kilu te. Chi competition ho kichai te ngai le, hem the chi pai te he ho. Tu serial number 19, ma an pi e. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan, athupi, Pathen mi ngailut, chang 1. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, ka hinkho pumpin amin theng choi anin. Chang 2. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, aphat kidang ho chu lou jen in. Chang 3. Pakai in ka chonset jouse angaidam in, ka veiset adamsah soh tai. Chang 4. Lhangkhuh gei ding sa eichoi in, lungset le hepi tah in eiboh e. Chang 5. Ka hinkho thilpha jeh in eingoi jon, thaljing muvan lai bangin kahat jing e. Chang 6. Bolset thohte Pakai in akhut un, thu adih lamin atanpeh e. Chang 7. Pakai in athilbol jouse chunga aum in, thilbol kidang ho Israel chate amohsah e. Chang 8. Pakai chu hepi le lungset them, lunghang vah lou, lungset long lou hel ahi. Chang 9. Mi apho jing lou ding, lung jong lunghang jing ponte. Chang 10. Ichan diu dol talen. Chang 10. Ichan diu dol talen eipe pouvin, ichonsetnau ibol thei ho jat in eilethuh pouve. Chang 11. Angailu a jabolte din Pakai in angailut vanchan in asang e. Chang 12. Ichonset jouse nisol le nikum chan in aton mang tai. Chang 13. Ajabolte hi Pakai in mipa chate hepi bangin ahepi. Chang 14. Pakai in isem bol ahen, leivui a kon eiho he jing e. Chang 15. Ihinkho vang hampa khatna khang chomcha pah bou ihiuve. Chang 16. Koi nut ding hampa amut mangin, koima lam in phache tapoi. Chang 17. Pakai jabolte din vang, alungsetpui tan mo, khangthah a aphatna um jing ahi. Khangthah a aphatna um jing ahi. Chang 19. Chang 18. Athutep a tah pante, athupeh chan nit themte dia chuti ahi. Chang 19. Pakai in vana laltouna akidon, ijakai chunga lengvai apoi. Chang 21. Vantil hat, thanei thah hon vahchoi in Pakai, athupeh nit themte asei ngai un. Chang 21. Alacha adei bol, vana thanei thah hon vahchoi in Pakai. Chang 22. Alengvai nina chana asem chaten vahchoi in Pakai. O ka lhagao vahchoi in Pakai. Labu sim 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Kipa uve, tu hi Unam serial number 20. Labu sim 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Athupi: Pathen mi ngailut. Chang 1. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, ka hinkho pumpin amin theng choi anin. Chang 2. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, aphat kidang ho sumil lou jen in. Chang 3. Pakai in ka chonset jouse angaidam in, ka veiset adamsah soh tai. Chang 4. Lhankhuh gei ding sa eichoh hing in, lungset le hepi tah in phatthei eiboh e. Chang 5. Ka hinkhon thilpha jeng in eingoi chon, haljing in muvanlai bangin kahat jing e. Chang 6. Bolset thohte Pakai in akhut un, thu adih lamin atanpeh e. Chang 7. Pakai in athilgon Mosi henga aphongin, athilbol kidang ho Israel chate amusah e. Chang 8. Pakai chu hepi le lungset them, lunghang vah lou, lungset long lou hel ahi. Chang 9. Mi apho jing lou ding, lung jong lunghang jing ponte. Chang 10. Ichan diu doh talen eipe pouvin, ichonsetnau le bolkhel ho jat in eilethuh pouve. Chang 11. Angailu a jabolte din Pakai mi ngailut vanchan in asang e. Chang 12. Ichonset jouseu nisol le nikum chan in atol mang tai. Chang 13. Ajabolte hi Pakai in mipa chate hepi bangin ahepi. Chang 14. Pakai in isem dol ahen, leivui a kon ihiu ahe jing e. Chang 15. Ihinkho vang hampa bep, hampa khat na khang chomcha pah bou ihiuve. Chang 16. Huinun teng hampa amut mangin koiman amu pha ji tapoi. Chang 17. Pakai jabolte din vang alungset bui tan mo, akhang khanga aphatna um jing ahi. Chang 18. Athutep ma tah pante, athupeh chan nit themte dia chuti ahi. Chang 19. Pakai in vana laltouna akidon, ijakai chunga lengvai apoi. Chang 20. Vantil hat, thanei tah hon vahchoi un Pakai. Athupeh nit themten asei ngai un. Chang 21. Alhacha adei bol, vana thanei tah hon vahchoi un Pakai. Chang 22. Alengvai nina chana asemsaten vahchoiyin Pakai. O ka lhagao vahchoiyin Pakai. Labu sim 103 chang 1 na pat 22 chan kakipah e. Abanin Sarah 21. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Athupi, Pathen mi ngailut. Chang 1, ka lhagaovin Pakai vahchoiyin. Ka hinkho pumpin amin theng choi-anin. Chang 2, ka lhagaovin Pakai vahchoiyin. Aphat kidang ho sumil lou jenin. Chang 3, Pakai in ka chonset jouse angaidamin, ka veiset adamsah sum tai. Chang 4, lhahop nei dingsa eichoh hih in, lungset le hepi ten phatthei eiboh e. Chang 5, ka hinkho thilpha jingin einoi chun, hal jingin muvanlai bangin kahat jinge. Chang 6, bolset thohte Pakai in akhutun, thu adih lamin atanpeh e. Chang 7, Pakai in athilbol Mose henga aphongin, athilbol kidang ho Israel chate amusah e. Chang 8, Pakai chu hepi le lungset them, lunghang vahlou, lungset lunglou hel ahi. Chang 9, mi aphong jing lou ding, mi jong lunghang jing ponte. Chang 10, achan ding dol talen eiphu pouvin, achonsetnau le bolhih lou janin eilethuh pouve. Chang 11, angailu a jabolte ding, Pakai mi ngailut vancham in asange. Chang 12, ichonset jouse nisol le nilhum chanin atom mang tai. Chang 13, ajabolte hi Pakai in mipa chate hepi bangin ahepi. Chang 14, Pakai in kisem lou le hen, leivoiya kum ihu he jinge. Chang 15, ihinkho vang hampa beng hampa khana kham, chomcha pha bang ihiuve. Chang 16, koinunte hampa mu bangin, koiman amu pha jing tapoi. Chang 17, Pakai jabolte din vang, alungset pui tan mo, akhang khanga aphatna um jing ahi. Chang 18, athutep matah pante, athupeh chan mitthemte dia chuti ahi. Chang 19, Pakai in vana laltouna kidon, ijakai chunga lengvai apui. Chang 20, vantil hat thanei tah a hon vahchoi Pakai, athupeh mitthemte kasei ngai un. Chang 21, alhacha adeibol, vana thanei tah a hon vahchoi Pakai. Chang 22, alengvai neina chana asemsaten vahchoi Pakai, O ka lhagao vahchoi Pakai. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Kakipah e. Abanin Sarah 22. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Athupi, Pathen mi ngailut. Chang 1, ka lhagaovin Pakai vahchoiyin, ka hinkho pumpin amin theng choi-anin. Chang 2, ka lhagaovin Pakai vahchoiyin, aphat kidang ho sumil lou jenin. Chang 3, Pakai in ka chonset jouse angaidamin, ka veiset adamsah soh tai. Chang 4, lhahphu kei dingsa eichoh hih in, lungset le hepi ten phatthei eiboh e. Chang 5, ka hinkho thilpha jingin einoi chun, hal jingin muvanlai bangin kahat jinge. Chang 6, bolset thohte Pakai in akhutun, thu adih lamin atanpeh e. Chang 7, Pakai in athilbol Mose henga aphongin, athilbol kidang ho Israel chate amusah e. Chang 8, Pakai chu hepi le lungset them, lunghang vahlou, lungset lunglou hel ahi. Chang 9, mi aphong jing lou ding, lung jong lunghang jing ponte. Chang 10, ichan dudol talen eiphu pouvin, ichonsetnau le bolhih lou janin eilethuh pouve. Chang 11, angailu a jabolte din Pakai mi ngailut vancham in asange. Chang 12, ichonset jouse nisol le nilhum chanin atom mang tai. Chang 13, ajabolte hi Pakai in mipa chate ahepi bangin ahepi. Chang 14, Pakai in isep dol u ahen, deivoiya kum ihiu ahe jinge. Chang 15, ihinkho vang hampa bep, hampa khanga khang chomcha pha bou ihiuve. Chang 16, koinunte hampa amu bangin, koiman amu pha ji tapoi. Chang 17, Pakai jabolte din vana lungset pui tan mo, akhang khanga aphatna um jing ahi. Chang 18, athupeh mitthemte, athupeh chan mitthemte dia. Chang 18. Athupeh chan kithemte, athupeh chan kithemte dia chuti ahi. Chang 19. Pakaiyin vana laltouna kidon, ijakai chunga lengpa apoi. Chang 20. Vantil hat anei tah hon vahchoi in Pakai. Athupeh mithemten asei ngai un. Chang 21. Alhacha leibol vanga thanei tah hon vahchoi in Pakai. Chang 22. Alengpa in eingachan a asemsaten vahchoi in Pakai. O ka lhagao, vahchoi in Pakai. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Athupi, Pathen mi ngailut. Chang 1. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, ka hinkho pumpi amin theng choi anin. Chang 2. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, aphat kidang ho sumil lou jeng in. Chang 3. Pakaiyin ka chonset jouse ngaidam in, ka veise adamsah soh tai. Chang 4. Lhangkho gei ding sa eicho hingin, lungset le hepi tam phatthei eiboh e. Chang 5. Ka hinkho thilpha jengin eingoi chon, hal jingin mavanlai bangin kahat jing e. Chang 6. Bolset thote Pakaiyin akhoton, thu adih lam in atanpeh e. Chang 7. Pakaiyin athilbol Mose henga aphongin, athilbol kidang ho Israel chate amusah e. Chang 8. Pakai chu hepi le lungset them, lunghang vahlou, lungset longlou hel ahi. Chang 9. Mi aphoh jing lou ding, lung jong lunghang jing ponte. Chang 10. Ichan diu dol ta le eipe pouvin, ichonsetnau le bolkhel ho janin eilethuh pouve. Chang 11. Angailu a jabolte din Pakai mi ngailu van chan in asang e. Chang 12. Ichonset jouse niso le lhum chan in atolmang tai. Chang 13. Ajabolte hi Pakaiyin mipa chate hepi bangin ahepi. Chang 14. Pakaiyin isemdoh u ahen, leivui a kon iu ahe jinge. Chang 15. Ihinkho vang hampa bep, hampa khana khong chomcha pah bou ihiuve. Chang 15. Huinun teng hampa mun angin, koiman ahung pha ji tapoi. Chang 17. Pakai jabolte adin vang alungset gui tan u, akhang khanga phatna um jing ahi. Chang 18. Athutep a tah pante, athupeh chan nit themte dia chuti ahi. Chang 19. Pakaiyin vana laltouna akidon, ijakai chunga lengvai apoi. Chang 20. Vantil hat, thanei tah hon vahchoi un Pakai, athupeh nit themten asei ngai un. Chang 21. Alhacha adeibol, vana thanei tah hon vahchoi un Pakai. Chang 22. Alengvai neina chana asemsaten vahchoi un Pakai. O ka lhagao, vahchoi un Pakai. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Okay, thank you. Tuhin serial number 24. Labu sim 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Athupi, Pathen mi ngailut. Chang 1. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, ka hinkho pumpin amin theng choi ahin. Chang 2. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, aphat kidang ho sumil lou jeng in. Chang 3. Pakaiyin achonset jouse angaidam in, aveise adamsah soh tai. Chang 4. Lhangkho gei ding sa eicho hingin, lungset le hepi tah in phatthei eiboh in. Chang 5. Ka hinkho thilpha jengin eingoi chon, lungset le hepi tah in hal jingin mavanlai bangin kahat jingin. Chang 6. Bolset thote Pakaiyin akhoton, thu adih lam in atanpeh e. Chang 7. Pakaiyin athilbol Mose henga aphongin, athilbol kidang ho Israel chate amusah e. Chang 9. Mi pho jing lou, Pakai chu hepi le lungset theng, lunghang vahlou, lungset longlou hel ahi. Chang 10. Mi apho jing lou ding, lung jong lunghang jing ponte. Chang 10. Ichan diu dol le eipe pouvin, ichonsetnau le bolkhel ho jat in eilethuh pouve. Chang 11. Angailu a jabolte ding chanin asang ahi. Chang 12. Ichonset jouse wiso le ilhum chanin atol mang tai. Chang 13. Ajabolte din Pakai in, ajabolte hi Pakai in, mipa chate hepi bangin ahepi. Chang 14. Pakai in ikisem doh lou ahen, leikoi a kon ihiu ahe jinge. Chang 15. Ihinkho vang hampha bing, hampha khana khang, chomcha pah bou ihiuve. Chang 16. Koinun tin hampha amu nungin, koiman amu pha ji tapoi. Chang 17. Pakai jabolte din vang alungset gui tan mo, akhang khanga aphatna um jing ahi. Chang 19. Athutep a tah pante, athupeh nit themte dia chuti ahi. Chang 19. Pakai in vana laltouna akidon, ijakai chunga lengvai apoi. Chang 21. Vantil hat thanei. Chang 20. Vantil hat thanei tah hon vahchoi un Pakai. Athupeh nit themten asei ngai un. Chang 21. Alhacha thil, alhacha thilbol. Microphone chu hasa koi ji. Alhacha adeibol vana thanei tah hon. Alhacha adeibol vana thanei tah hon asei ngai un. Vahchoi un Pakai. Chang 20. Chang 22. Alengvai thaneina chana aseng chapen vahchoi un Pakai. O ka lhagao vahchoi un Pakai. Bani, serial number 25. Labu 103, chang 1 na pat chang 22 chan. Athupi, Pathen mi ngailut. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, ka hinkho pumpin amin theng choi ahin. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, aphat kidang ho sumil lou jen in. Pakai in ka chonset jouse angaidam in, ka veise adamsah soh tai. Hankhuh gei ding sa eichohim in, lungset le hepi in phatthei eiboh e. Ka hinkho thilpha jeng in eingoi chon, hal jing in muvan lai bang in ka hat jing e. Bolset tote Pakai in akhoton, thu adih lam in atanpeh e. Pakai in athilgon Mosi henga aphong in, athilbol kidang ho Israel chate amusah e. Pakai chu hepi le lungset them, lunghang vahlou, lungset longlou hel ahi. Mi apho jing lou ding, lung jong lunghang jing ponte. Ichan diu dol talen eipe pouvin, ichonset nau le bolkhel ho jat in eilethuh pouve. Angailu a jabolte din Pakai mi ngailut vanchan in asang e. Ichonset jouse niso le nilhum chan in atolmang tai. Ajabolte hi Pakai in mipa chate hepi bangin ahepi. Pakai in kisem doh lou hen, leivui a kon ihiu ahe jing e. Ihinkho vang hampa beh, hampa khana khang, chomcha pah bou ihiuve. Koinun teng hampa amut bangin, koiman amu pha ji tapoi. Pakai jabolte din vang alungset gui tan mo, akhang khanga aphatna um jing ahi. Athutep matah pante, athupeh chan nit themte dia chuti ahi. Pakai in vana laltouna akidon, ijakai chunga lengvai apoi, vantil hat thanei tah hon vahchoi un Pakai, athupeh nit themten asei ngai un. Alhacha adeibol, vana thanei tah hon vahchoi un Pakai, Alengvai neina chana asemsa ten, Vahchoi in Pakai, O ka lhagao, vahchoi in Pakai, Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. 2726. Labu 103 chang 1 na pat 22 chan. Athupi, Pathen mi ngailut. Chang 1. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, ka hinkho pumpin amin theng choi anin. Chang 2. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, aphat kidang ho sumil lou jeng in. Chang 3. Pakai in ka chonset jouse angaidam in, ka veiset damsah soh tai. Chang 4. Lhankhuh gei ding sa eichoi in, lungset le hepi tah in phatthei eiboh e. Chang 5. Ka hinkhon thilpha jeng in eingoi chon, hal jing in vanglai bangin ka hat jing e. Chang 6. Bolset thohte Pakai in akhut un, thu adih lamin atanpeh e. Chang 7. Pakai in athilgon Mosi henga aphong in, athilbol kidang ho Israel chate amusah e. Chang 8. Pakai chu hepi le lungset them, lunghang vah lou, lungset long lou hel ahi. Chang 9. Mi apho jing lou ding, lung jong lunghang jing ponte. Chang 10. Ichan diu dol tah le nei kipouvin, ichonsetnau le bolkhel ho jal in eile kit pouve. Chang 11. Angailou a jabolte din Pakai mi ngailut vanchan in asang e. Chang 12. Ichonset jouseu niso le nilhum chan in atol mang tai. Chang 13. Ajabolte hi Pakai in mipa chate hepi bangin ahepi. Chang 14. Pakai in ikisem lou u ahen, leivui a kon ihiu ahe jing e. Chang 15. Ihinkho vang hampa bep, hampa khat a kam chomcha pah bou ihiuve. Chang 16. Huinun ten hampa amu bangin, koiman amu pha ji tapoi. Chang 17. Pakai jabolte din vang alungset pui tan mo, akhang khanga aphatna um jing ahi. Chang 18. Athutep ma tah pante, athupeh chan in themkei dia chuti ahi. Chang 19. Pakai in vana laltouna akidon, ijakai chunga lengvai apoi. Chang 20. Vantil hat thanei tah hon vahchoi jun Pakai, athupeh nit themten asei ngai jun. Chang 21. Alhacha adeibol vana thanei tah hon vahchoi jun Pakai. Chang 22. Alengvai neina chana asemsa ten vahchoi jun Pakai. O ka lhagao vahchoi jun Pakai. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Achaina lang hung hita. Tua hi ni bu ni hita. Lhengle a pang ding jouse chu kigosa nom utin. Hiche hung kichai teng ahile, hilang touna mun hi direct kan jot ding diu ahi. Tai hi lottery ma hung kilah thu ahi tai hi. Nangai kang kang a hung diu ahi. Tu hin serial number 27. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Athupi, Pathen mi ngailut. Chang 1. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, ka hinkho pumpin amin theng choi anin. Chang 2. Ka lhagaovin Pakai vahchoi in, aphat kidang ho sumil lou jeng in. Chang 3. Pakai in ka chonset jouse angaidam in, ka veiset adamsah soh tai. Chang 4. Lhankhuh gei ding sa eichoh hing in, lungset le hepi tah in phatthei eiboh e. Chang 5. Ka hinkho thilpha jeng in eingoi chon, hal jing in muvanlai bangin ka hat jing e. Chang 6. Pakai in bolset thohte akhut un, thu adih lamin atanpeh e. Chang 7. Pakai in athilgon Mosi henga aphong in, athilbol kidang ho Israel chate amusah e. Chang 8. Pakai chu chu hepi le lungset them, lunghang vah lou, lungset long lou hel ahi. Chang 9. Mi apho jing lou ding, lungdong lunghang jing ponte. Chang 10. Ichan diu dol talen eipouvin, ichonsetnau le bolkhel ho janin eilethuh pouve. Chang 11. Angailu a jabolte din Pakai mi ngailut vanchanin asange. Chang 12. Ichonset jouseu niso le nilhum chanin atolmang tai. Chang 13. Ajabolte din, ajabolte hi Pakai in mipa hepi bangin ahepi. Chang 14. Pakai in ikiseng dol u ahen, leibui a kon ihiu ahe jinge. Chang 15. Ihinkho vang hampa bep, hampa khan a khan chomcha pah bou hiuve. Chang 16. Huinung teng hampa amu mang jin, huinung teng hampa amu mangin, koiman amu pha ji tapoi. Chang 17. Pakai jabolte din vang alungset pui tan mo, akhang khanga phatna um jing ahi. Chang 19. Chang 18. Chang 10. Athutep a tah pante, athupeh nit themte dia chuti ahi. Chang 19. Pakai in vana laltouna kidon. Pakai in vana laltouna kidon. Ijakai chunga lengvai akoi. Chang 20. Vantil hat thanei tah hon vahchoi un Pakai. Athupeh nit themten asei ngai un. Chang 21. Alhacha adeibol thanei tah hon vahchoi un Pakai. Chang 22. Alengvai neina chana asemsaten vahchoi un Pakai. O ka lhagao, vahchoi un Pakai. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Hello, hello. Microphone chu langa jat sa ho man pa hi, hin pha da ji lou chun phan te, aman chang mo mo ji na. Pemle ho, limle a pang te ho chu, langa hin lou te kila lou chun phan te. Tu hi, achaina dingin serial number 20, ama phat kahin pe. Labu 103 chang 1 na pat chang 22 chan. Athupi, Pathen mi ngailu. Chang 1, ka lhagaovin Pakai vahchoi jin, aphat kibang ho sumil lou jeh in. Chang 2, ka lhagaovin Pakai vahchoi jin, aphat kibang ho sumil lou jeh in. Chang 3, Pakai jin ka chonset jouse angaidam in, ka veiset damsah soh tai. Chang 4, thankho gei ding sa eichot dingin, lungset le hepi teng phatthei eiboh e. Chang 5, ka hinkho thei kong jingin eingoi chom, kal jingin mobile lai bangin ka hat jing e. Chang 6, bolset thote Pakai jin aton, thu adih lamin atanpeh e. Chang 7, Pakai jin athilbol jouse henga akongin, athilbol kidang ho Israel chate amusoh e. Chang 8, Pakai chu hepi le lungset thei, lunghang vah lou, lungset long lou hel ahi. Chang 9, mi apho jing lou ding, lung jong lunghang jing ponte. Chang 10, ichan diu dol tah le eipouvin, ichonsetnau le ibolkhel ho jat in eilethuh pouve. Chang 11, angailu a jabolte din, Pakai mi ngailut vanchan in asang e. Chang 12. Ichonset jouse. Ichonset jouse. Ichonset jouse niso le nilhum chanin atolmang tai. Chang 13. Ajabolte hi Pakaiyin mipa chate hepi bangin ahepi. Chang 14. Pakaiyin kisemdoh lou hen, leihoi jabon ihe jinge. Chang 15. Ihinkho vang hampa bep, hampa khanga khang chomcha pa bou ihiuve. Chang 16. Huimun teng hampa amut mang jin. Huimun teng hampa amut mangin, koiman amu pha ji tapoi. Chang 17. Pakai jabolte din vang alungset bui tan mo, akhang khanga aphatna um jing ahi. Chang 18. Athutep ma tah pante, athutep ma tah pante, athupeh chan nit themte dia chuti ahi. Chang 19. Pakaiyin vana laltouna akidon, ijakai chunga lengvai apoi. Chang 19. Chang 20. Vantil hat thunei tah hon, vahchoi jun Pakai, athupeh nit themten asei ngai jun. Chang 21. Alha thudei bol, vana thunei tah hon, vahchoi jun Pakai. Chang 22. Alengvai neina chana, asemsaten vahchoi jun Pakai, O ka lhagao vahchoi jun Pakai, ka kipah e. Bible lungchim kitenna. Hichan chu chai tauvin, kipa ume. Tenna pang jouse kisurrender pi in, kema achai lege, lo hi mo ve. Kipa ume, Pathen bou in tin, tuhin nahung cho tauvin ati. Nahung mo hi cha don lou lai hi, lhacha ho chun, hoilai muna don diu ham. Chu, nache diu ate, kipa ume, mipi a phuga pia pu te. Keiman kahin sa ding chu hile, hijam. Mipi ten nahet them diu khat chu, lhemlhi ama ama in kithin chu nia anei ho chu. Abona akisuse mai tan, che hi apha pia, ajo ta chu hung hung. Akilet tu ba kop te hi. Iti jong chu kihil lou a tin na phun khau na te. Amen. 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 Hi apha hin na. Tua ho amu ko ahi jeng in, hia chu ha le mai hi. Ana thei lou te. Hitia hi kisei hoi hoi lou a le bui de hi. Tu hin serial number 3. Pha kan pi. Ipi ham nabol diu chu? Heijang. Kahung kiti chu. Kichai ta. Kichai ta. Iti ta ham. Nabol diu chu. Langa hin, che kabol ding ti jeh le, ipi ham. Nabol diu chu silent ham, ipi ham kihe lou. Nabol bol jeng lou, ging la ging lou lou. Ahivang chu silent a nakibol mai thei na. Mai thei na chu clarification nabol jeng nai. Tu hin serial number 4. Kahin bol chu hile, Heijam ahi. Apa ni. Tu chu, chu thei jeng na. Mi hi alim ve lou kihen jeng ahi chu. Ahin bol lou, ahin bol lou lou thei jeng chu. Tu hi, serial number 5. Microphone. Jing ina han mu chu. Jing je jing ina. Adan khat na. Ye. Abol doh jeng chu. Ye, hoiya bai dam. Hei, hei, hei. Ipi a, hei lam chu te ti hen to ma chang la kilo. Tu hi serial number 6. Hei, sang kan sap de. Heijang, heijang kinong pa dan he pa. Heijang kichol pa. Tu hi serial number 7. Serial number 7 hung masangin information ga pe kate. Jaithem serial number 1 a pat ten chu. Chiu kichai ahile ni bou a ta langai nang to do pai pai ding he. Serial number 7. Keima din bol ding chu ilei sang mama hi. Ka mo bol bol ni. Kakipah e. Ei, achaina langa chu ipi hita. Galam a pi chu hi a ding ding chu ta. Nasa hi jing e. Ai pi le hi ve. Jai pha na jo lo hi ti. Tu hi achaina ding serial number 8 ama pha kan pi. Ni va dan hi nine nong dan hi. Okay, pe atam chana kipa e. Achaina dingin serial number 9. Kin kan bol ding chu ahile, kahet sa. Tua hi khat kan bol kit ding chu vang hi ipi kisai na bol poi na. Pana pana ka ba ding chu. Aman jong achaina pa chu ipi ahi ahepoi. Ken naseipi uvin kati. Hung ta, hung ta, hung ta. Chu aman ahelou a kahin seipi u ahi na. Kipa um e, himhei la sa ding kiti hi. Thil bai pon, ma hon a thil thil ve. Chukit le, ipi ti sei ta ham, Heijang nang hi, ana hon Heijang nati u hi, kei hin, phailei pam a ukeng ham kahin sah ji. Kun na wan pu do ham kati. Ajeh chu, lim le mel a kihi, hi chu nai ne pu ke na. Tu hi, Jasai panpipi nu. Ama phat piu te, bol lo, bol thei le ama lo bol in tin na. Khatvei ama nei sah piu tin. Seinom nom le ama phat la pi ne. Abul chu hung kilou din. Ale na ngai teng le, u keng ham. Mo le. Tua, anu kha pen chu athi min. Akhat na pa ma ki ipi gin ham ka het ni. Them thei ei ma ki ipi gin ei. Pau te se ta la pha chon ta na. Hichan chun, them hi chun jai taute. Amaho kipapi le sana ko ha be le be mo te. KCP te. Okay, mipi ho mo sana vai mo. Ka ja lou. No ma'am. Khu peng te le. Khatvei, nivei be diu ve. Khatvei chu aging lou te be diu. Ani na pa chu ha aging aging be diu ve. Aging lou pa khat na be diu te. Eh? Aging lou ta chu. Tun ha aging aging ding da be diu te le. Kipa nau chu na. Thase sasa i ti ho chu. Mo la ne lu. Tua hi theile. Theile kitetna hung ding hi, i het diu khat chu, theile a pang ding ho. Phaten ngai un lang. Mi khat in mark 30 thum na nei u hi o. Mi khat in mark 30 thum na nei u hi. Hiche mi nin hung kive ding ahi, akhat na hi. Thil mu chu theng na. Ajeh chu kitet ding hi ta jeh uva chu na. Mutoh leu chu, mutoh lou leu chu. Avet dan chu. Avet ding dan dan a chu chi ding hi ni. Na. Theng na. Soft, loud. Agin, agin. Ani nei, na hai dan control, breath control na. Na hai dan control, chule timing. I kitetna diu houbung la, iti ngei tam lungset idam. Chi hi, a verse, a chorus in lo, so verse khat na bol le, i yen the, or, kei ka thim je ni verse ni be, a bol ni pe, nung chu welcome. Follow ya. Timing, breath control. Na huipi dan. Athumna hi volume pitch. A pitch, a sound, a nem, phatna cha a na pi to na vang. Ti dan chu, a, ko gum ahi, hiche a ho a ko phat cha na sip doh chet chet na vang ti pa chu. Hung kive ding chu, thuma chu, na point u, mark 30 na nei ve. Chu chu kimelchih na, phat sot le la na, phat sot le la. Gangchal chal a ibol diu e, pasal fit fat na. Fauji style a ibol diu e. Pan peng a, eng o tin na. Hello, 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 hello. Ni gup hung hi diu ahi. Kohong gam bia dinga thei le mu thei pen chu koi ham? Ha? Koi tai thei le mu thei pen chu. Kei chu chu min nga koi ta di hun lai. Koi ham? Ahe, ko ta te ko. Hin sei ko ka first class chu. Hin sei ai ni. Chungzagin. Ha? Boigin, Lungzong na. Ama chu na. Ama chu kei chu le. Kei a chu le. Lo la hi chi sei la. Ta ka sei ko hong ko ya ka sei na. Kei jong chu lo la ka hi chi kei te ka ko ba ko te ha be be lo ka. Ka pe. Ka ke ko ka ko le te tu chu la ka chu ka sei. Tuhin, 2025, thei le mu thei te na dingin, serial number 1, ama kan pe. Khut beng u! Thei le hi, la kimu na lai kimu jongle ama hi asang lai a kila hi. Langa hi hi, langa hi kila hi sa hi ti. Ipi thei le jongle, imu a hi, hem phei ta kibang e. Ni ve ve mu ti ta na. Ko lo na. Kinap cha na mu ni ti. Gampe lamkai, nunga ha nei lam, har ko langa, lamkai nunga cha ve. Tuhin serial number 3. Tu um lou hi a. Go lama, chair ham dom go, go lama. Kan tha lo de. Serial number 4. Ama chu, atan na la bo le, na he thei mo le. Bale, serial number 5. Serial number 6. Kipah e. Ka me la. Them e. A them tho tho e. Iti ngai ta. Tun jat so ma pha la pu ki to. Kipa um le hin, athem thei le jing uve, ka gel sang athem uve. Ahin, pa, ipi ham, hiti ding, khati ding, ti rules ana kisem lou jeh chun jat so jong phamo kisah thou in. Ahin, rules ana kisem lou tah jeh a chu ibai lou diu ham. Hita chu kive jing ahin. Adih tah chu semtho pa na. Asih langa hi ding ahin. Mi phabep chun hita mu tho nan choi uve. Nangho dinga chun nu mal kit ding ahitai. Ibai lou diu ham. Chuchu hin tin, eiho lah dinga athem lou a inei uve na. Dei nan choi tin. Phat ngah lal pote, sopi ho, ipi na hile, khatvei jong, khatvei vei le lunghan ding, khatvei le nui ding, khatvei le kipa ding, chuchu hinkho ahi. Hiche hinkho chu tho bou lou bou hin a. Tuni conduct pau hi, nikum kum masa tah itia tama chu, ama hi enjoy se bang chu vannoi leiset a dinga hi phat na chu, aseidoh nom lou hin. Tua hi, jat so hin, ka ngeh nom nau chu. Masanga vannoi leiset a ana thetna pa chu apudoh thei nalai em ti pa hi na. Mi hi. I vet nom soh kei vang, putu kei. Nop le da um lou. An mo te. Ka hu yo ha lo ta so. Vannoi a thil pen ding ti. Thil le a po le ka nung to e. Ai, bai lo tu hai. Jat so. Ta competition a pang ho, akhen thang thei di ba khen ka bol ka ni. Ipi la ka bol na ha. Ha? Ka lung kam the. Ko yo he, bu bo ta ka le la se ki le hi ki. Ka lung a ki. As. Upa am ta he, ne ka phi ko na. Ha, ha, ya phi. Te ka ta bang ta he. Am ni ni pyo ne phi ko na. Ni ma lang le. Kisei kit kan toh le ko le. Lo ya na ta sa ki na to. Ba lang le, bo ke tao te. Ai ke le. Bo la di pa su. Withdraw ka bol te. Phat kinoh tah jeh in, achom lam lam a kihetsah jeng u tin, tuni kitet nau amasapen chu Bible lungchin sim kitetna chu amasapen ahi jeh in, hichu sei masapen u tin, Nungah gollhang ho ahiuvin, naote ahiuvin, mi 28 jen thanom tah a pan in lauvin, pan in la ho jouse chunga kipa thu isei uvin, ahinla phaitep kol cheh ahi jeh chun ahat ding um mong ahi jeh in, hijeh chun an vesui ho in, in peh dungjui uva chun hin sei leng. Mi 28 lah a hin, mi ni hin third position a hung in, amani mark mu chu ahile 131, 131 cheh hi amu man ahi. Amani chu ahile Hatmonching, Monphai Christian Church, Amin kan sei sei doh jel jel bou. Aban teng le, Seiminlal, Tuichamphai Christian Church, no man le kan chalam doh hano. Amani hi third position ahi hane. Lamkai te ni kipa man jong kipe pai pai hanin tin. Gan lama bol tau te. Hat mun chi um lou la. No, chairman pan hung la, pa chan te ko, chairman pan. Hat mun chi mun pan ha. Second a mi khat ahung in, second chu ahile 132 mark a secure doh in, chuchu Lalminlen, Tuilam Christian Church. Lalminlen second, ama 132. Ama ni asang pen first chu ahile, ama secure doh chu ahile 133 amu man ahi, mi ni ahi honin, Ningaiching, L. Loujol, ban teng le, Lalminsang, L. Loujol mama. Chuchu Bible lungthim sim kitetna a, bol uva mi atam jeh in, ama mu ho sim ding pha kilo ta jeh in. Ave nom uva le, jo tei le, ijat jat mu ham, hung kivet thei u ahi. Bana nivei channa kitetnau chu himthei sa nga ho ahin, mi khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, get, mi get in pan ana la in, mi get in pan ana la in, chona hin. Asang pen chu ahile, Ningchoihoi, Tuichamphai, nungah Ningchoihoi, Tuichamphai, hung doh in lang, aban teng le second chu ahile, nungah Nenneithing, Munphai Christian Church. Adang ho hi hung doh hon o. Nungah Nenneithing, Munphai, aban teng le nungah Ningchoihoi, Tuichamphai. Amani hin, ma ipi nu hin ape dungjuia chu first nu hin 6 amu in, second nu hin 5 amu ahin, adang sese hin akihouto bang hin mark 2 cheh amu uvin abol uva third ahiuve. Hichu mo ma gasei uvin tin. Chuteng le abana e. Theile. Gollhang ho a theile. Mi gup in pan ala uvin. Mi gup lah hin mi thum hi ahung kilheng doh in. Adang ho hi ama ho hi akikhivar jeh in first, second, third toh hung kila in. Jongle pan hin la ho jouse chunga kipa thu asei uvin. Third ahile Mister Thangkhusi L. Loujol, ama hin mark 16 amu e. Aban teng le second ahin Mister Kamminlun, Thungjang, ama hin 19 marks amu e. First pa hin 21 marks amu in, ama chu ahile Mister Paokoumang. Hiche hi judge hon eipeh dungjui uva kahin phon u ahin, adang ho kitetna pan hin la ho jouse, hoilang hoilang hijongle, nungah gollhang ho chung cheh uva kipa thu in sei uve, keimo phat chan chu pai pai tante. Ga ding ta diu te, lungset tah in. Ito nau sot behseh tan. Ga kijil le leu te. Hai, kipa nge to tau te. Jana kasei banga chu, tuchung i jai them u hi, phulou le lou jai them e ni jeh a chu, Jan la a asah u la, mark 90 cheh anei u toh, tunia asah diu, lapi, akivop khom a le, 180 cheh anei u e. Hia hi jan la a asah nau mark jong kikao hi, tunia iti perform bol leu ham ti chu hung kivet kit na, nilhah third round ni le khun, direct na, mi 10 hung khel a ding ahitai. Hiche hi hethem diu, mi 21 ahi, nilhah 12 khat hung kile la ding tai. Mi 15 hung kila ding ahi. Hijeh chun contestant hon, i hung kai lou vang le, lhasetna, jachatna kiti ho hi i nei thei lou diu ahi. Hijeh a chu a kona temna sangpen kahin nei in tin. Chule mipi langa kona jong, kipapi te, kipapi diu. Asah kim tua disturb kiti ho vang hi lungset tah in bol pou tin. Hoitah in observe bol u ti chu, judge ho a kona temna kahin nei u ahi. Kitena pang ding ho sese chu, ibon cheh kei vang ana hi tou diu dan chu ahi. Che la tho tho te hi no ho chu kikah, ni kisa ve na te. Tu hi no la hung to pe pe min nang la hung to u. Jaithem a pang ding ho sese chu. 11 a pat a 21 na. No ho sese chu ma la hung to u. Track chu, numei pasal a ready tam bou nge. Ha? Aum poi. Na kikim tau a. Ahung lou lou lai mai mo. Ahung lou lou lai ma le hung lou lou phat te. Jaithem a pang, Lhungjang a hi mi ijat hon pan ga ding u te. Lhungjang a ho sese. One, two, three, four, five. Kimai ta. Okay. Khut beng peu te mi ho. Ko mi a he. Ale, Tuichamphai a ho, hung ding vo. Okay, khut beng peu te. Abanin, S Mongbung. Mongbung a ho. Okay, kamu ya, kamu. Ale, Goljang a la. Okay, kamu. Asang ni, kamu. Ajurit. Abanin, Lungjo. Okay, khut beng peu te. Abanin, Lungphai. Abanin, khut beng peu te. Hia hi, tua hi. Satan in na to kiti pa chu. Min Pathen la choi la sa. Sakhil la, sakhil la ka ama ho ti ho ti bol ma ta chu. Tua kan do de, pasal mi ni hi, mang ani hon na mang hon si. Khat pa hin, golpa, ka mang in, latrine ko e la na chu e ti. Ale, khat pa hin sei kit chu, golpa, kei ka mang in nang hi, khui la na chu e ti. Hoi chu dei vai. E la chu sese na ka dot tem bo. E te sese chu. E dei ta lo na. Okay, khui chu na te sese na ka dot bo. Khui chu te sese. Ipi na te yo ma le. Dot ta, dot ta, ta, dot ta, dot ta. Na bas ke dot bo, khui chu. A dot lo sese chu, a dot lo sese chu. Dong ta no. Nei pa ta hi ta no, dong ta. Ini pa ni so. Okay, koi la ta. Chua chun, ipi asei tam. Golpa, na mang in kei e la ta chun, kei mang in nang koi la ta chun, achaina, i kibit min tu le. Hia chu, contestant ho na he tu khat chu, ka loinu in sakhil tete le, loipa sakhil tete le tia le e la chu. Na, e ka mi hi. Hia chu, ka loinu a dinga thilpha. Thilpha, khuiju a gel, khuiju tobang a gel ho chu, thilpha gel ho chu. First ka la tete diu hi. Thu ka sei diu hi. A strong na ta pan la diu hi. Mipi te ho jong. Khut pha sa ke pi diu, thanom tah pan la soh kei diu hi. Tu hin, Jaithem a dingin, tukum kum 2025, la tisa dingin, serial number 1, ama pha kan pe te. Ipa me, ingai lou na wai lo. Heta sa ni sa na, chu na. Okay, apa la ding in, serial number 2. Ma, kan pi. Ihet them diu khat chu, grade chu kipe khel ahi. Numei ho a hiche pa hi lou te, kipe khel ahi. Kipa ume, athem thei le jing uve. Abanin, serial number 3, ama phat kanpe. Hello. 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 Kipa um e. Microphone hoi pi ti ji ha. Langa ba tho na. Them che che jeng uve. Kamu jong them che jeng in, local them na nei jeng e. Fans jong ahao jeng tin. Fans hao hao chu, kum ni phot jeng ahi. Hia chu, amu ka pana chu, ahi ki chu ka het te te. That's all, alo chan ala sim hin. Tu hi, ama ding in serial number 4, ama patan pi. Hello. Mipi ho sun pha. Hello, hello, hello. Abanin, alai che a dingin serial number 5. Ama pha. Serial number 5 chan nai tan na. 10 gei hung kichai ding a le thei le, ti de hi, lunglut tan la pang kit bang, poto tan tan na lau te, nu le pa te ho. Fan ho chu thil lo chun phat te. Fan kite ma le thak lo. Hello, hello, hello. Kipa um e na. Eiho ko gam mi ho i vang phat dan dan u hi. Solfa lama them tah tah i nei uvin, adin Pa Mangu. Ama hi KCK la kete na la sim jouse bol na ngai thei soh kei hi. La chu tabang am thei kei la pun, i bol te ngai nung thu thei soh kei uvin. La sim pa ni khat be ha be be mo te. Abol ni serial number 6, ama pha kan pi e. Hello, hello. Kei la sa kiti thei lai la a gel de. Ka lung a hel he jing e. Abanin serial number 7. ana kibang pon. Aveise kiumin, adamthei kiumin. Hia la jong hi apu hin, hijeh chun ikihet thim tutu diu ahi. Abanin serial number 8, Phalkanpi. Information theile a pang ding ho, tutu hin, hilanga malanga hin tou jouse phante. Theile a pang ding jouse, tutu hin, ni a vang ne, la hi, chia kichai a le, no, na chop lut pai ding hi. Theile a pang ding jouse, langa malanga hung tou jouse kipa um te. Tu hin, serial number 9, ama phat kan pe. Lenginthang, Kangminlun, Paominlen, Paogomang, Mangminthang, Thangkhoseh, Jolsanglen. Langa hin lungset teng hung tou leu chun phat te, lottery hung kila phat pe leu chun pa min te o. Tu hin serial number 10 ama phat kan pe e. Lai tou o. Hello, hello. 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 Tu hi serial number 14. 17. Aban in serial number 18. Hello, hello. Hello, hello, hello. Mipi te ho. Sena bong iti ni ken ka sponsor ahi. Abanin tua hi thumkoi nei tauvin. Chiu kichai ahile, Bible lungchim kitenna hi, hingle hi, thile, result phondoh diu, kipa thilpeh a hopdohna nei diu ahi. Ibonchauva sang cheh ding kigo te. Tuhin serial number 19. Ana sa cheh cheh jeng uve na, kichai ding ko le hi. Abanin last second, serial number 20, ma phat kan pe. Khut beng te. anin, hiche kichai ahile, Bible lungchim thei le, chule lhin thei ahi. Result phondohna le kipa thilpehna, lamkai ho kona hung ding ahi. Chule, nu le pa te ho, ti chu, akhonei te hilou, mun chom a kona hung ho. Ankong hi houbung lamkai hon, hilai muna, eiho jouse dinga sem u hijeh chun, kiphalam lou hilai tou diu ajole, na kiphalam kha uvin ati. In lama kile louva, ankong muna iboncha in aosung diu ahi ti chu avel a information kahin pe ahi. Tua hi, Jaithem tuni nikho a chaina, serial number 21 ahi, ama limna khu ha beng beng kit ute. Kipa um e, pon thon ta, nga hon hon la, eisah ni hung pe jiuvin, mo chang kipa thu seiyuvin, pon o hilai ti. Program kichai hilai jin, tua hi lo a kasei result toh chun, kipa thilpeh houdohna hung hinte. Hichu hung kichai teng ahile, an neh dinga, phat jouse kichaina toh, an nehna taona chu Upa Pausat, N Borjang Christian Church in, phat jouse kichai teng le, nangin taona nei nei piu le, an neh kitol diu ahi, tuin, isei ma bang uvin, lamkai ho, amaho phat pe taute, judge ho. Judge ho toh phat piu te, amaho kichai ahile, gambih lamkai ho phat pe diu ahi. Nungah gollhang ho, potdoh pou te, iphat ho hi kitup kei chai chai khom ding hin kan nge e. Phat hung kinoh ta, thil dang ahipon. Jaikhe ma pang ho, het dinga ga asei pi nom um la hung kin doh ahin, isei ma pang ve jan ha in, ahung go lo mai thei, ahung lo mai thei, pi ho chu. Jan ha a kona chu, ama dei hai ta chi. Kilah na thei chi ma hung ke, hung jan kiphong pon, isei bang uva tunin ha ahi, alapi tua sa u kahin, ama hung kiphong ding. Hiche dungjuiya chu hung, koi koi chu top 10 direct a top 10 hung kihen doh ding hin som khat hung kitan ding ahin. Hijeh chun kaga sei ve nom khat chu mihem ihiuvin. Mipin igel u toh langa judge hon ana kive hi kituh lou mai thei, kihon hung chom cheh a kahe u ahin, kakihet u uvin. Mark hi hung kibol ding le, dungjuiya chu ichal diu ahin tin. Ijemtia eiho lunggel tabang lou hi kha jongle, ini hetthem diu. Isei ma bang uva judge ho decision chu last decision, final decision ahi ti chu ini hetthem diu ahin tin. Tuhin, langa kipaman ho hung doh kha uvin result hin kisu in tin. Top 10 hung kai doh ho koi koi hi ham, kihon kahe hih lai, nami jong kahe pon, na serial number jong kahe pouvin. Hilanga pat, langa pat ni kipah doh uvin tin, hiche dungjuiya chu nilhah teng le third round lai hi, nangma ding het cheh la khat hung kigin kit uva. Hiche va teng le hin effect ima hung jao uvin tin, angaina thei chana mix up hung tan te. Hichun nabonchauva, top 10 hung kai doh ding ho jouse nana kigot cheh diu, kiti le, nabonchauva chu, kai doh dia nana kigot cheh diu ahi, hijeh chun la khat cheh nangma ding cheh hung kigon diu ahi, ti chun kahin hetsah ahi. Hello. Tu hi, nilhah ikaikhom u hi, pung 5 chu la kipan ding ahi. Hiche ding phatechan kigong u tin. Chukit le, an neh hi, akhonei KCK hin, chule, gampi KCK jouse khonei te hin, chule, sa le lhanga hung kalson nu le pa te ho, akhonei te tailou, eiho imasat diu, akhonei te chu ola ikhongai diu ahi. KCK jouse chule, margin ti dan nu le pa te ho, eiho chu masat diu ahi ti chu kahin sei ahi tin, tu hin taona, Upa Pausat, M. Borjan Christian Church, an neh na ding toh, phat ho jouse kum lhana, taona ineipi diu ahi. Taona nang tin. Ka Pa Pathen, nei lungset nau, nei khohsah nau, ahi jin asangin. Tuni nikho, nangma, solo nikho hin, hiche lai, nilhah ho hun a hin, na thu a ka kihon diu na diu, na vahchoina a ka kihon diu na diu. Jesu, hiche ka themgao henga, nangin na sei chu, sumkon, nga ni hung teng le, sumkon na mut ding, hiche sumkon chu na mut lou a ahile, ga ni, hiche khopi sunga chu, mi ho amat doh teng le, nangma ka ngoh ding ahi, ati chu tunin ka gel doh kit uvin. Hiche a khangthah ten, ka kihon diu na diu le, hiche le, hiche ka sumil lou na diuva, na Bible a kitepna ka nei uvin, chule na vahchoina kitepna ka nei uvin. Hiche ho hi, ga ni ahung teng le ka kihon diu na diu ahi jeh in, nangma ka thangvah nahi. Tun jong phat kan chai tauvin, jingkah a pat in, nilhah gei, phat kijen tah neipi na sung uva. Hiti chun, bol thei thei kan bol uvin, anom lheh jengin, ahinla, anop ma hi kichai lou ding ahin, phatpi khat na hi, ngah dan khat, jona khat neipi jengin jong, avel na ka thangvah ding ahi. Sida kona, tahsa, an kong hung sot kit ding kahiuvin, ajeh chu, leiset a hing lai kahiuvin, an le tui neipi ho hi, keiho a dinga mantam tah ahi, hijeh chun, hiche ka sol masang uva, lhagao hinkho a dinga, na vahchoi la, chule, na Bible thenga, ka hung lut nau, jona neipi nau, ka lhona, tua hi, tahsa an kong hung sot khom dinga, thinglhang houbung miten, angkal sunga jouse, hitia chu na mina, vah nanei thei ding jeh in jong, amaho jal in kipan nang ka thangvah kit e. Hijeh chun tua, an kong kan sot khom diu ho hi, ani jouse a dingin, dammona le, chuteng le, boipina hilouvin, nangma lhagao nei umpi uva, Ana jouse a dinga hatna le, chuteng le, hitia chu, nangma dinga kalsepina kaneipi theinau ahi dingin, nangma, ankong chunga, nangma la neiboh peh ding tia, party khat a kan chu, kan jona ho, nangma thangvahna tia, hitia chu, hiche, neh ding neipi ho jong, sohkhom kit ding kahi, chu jouse chunga, nakhut thenga lhan uva, huhhingpu ka Pakai